O le a taoto ia i ulugalu sa ma faigata o lo tatou atunuu tofi o Samoa. O le a sau se taimi ona o matou oo atu lea i ai ma o tatou feiloai, ia, e tusa ai o lo tatou va nonofo ma lo tatou va tapuia. Ae se i o tatou atu i le Atua i se tatou faigalotu, auā o tu lava na ma aga ua masani ai i tatou Samoa. E tainane foi, ia, e mulimulitai pea i ai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i se viiga o le Atua, ona agai loa lea i ana polokalame faasolo ma polokalame fuafuaina i lea aso ma lea aso. Le agaga faaaloalo, matou te valaauina ai outou finagalo, ia, a o outou loto foi i Samoa ua faatasi mai, ia, ina ia tuufaatasi outou finagalo ma o so matou faamoemoe tatou te vivii atu ai i lo tatou Atua, ona o tatou amata ai lea i polokalame o lenei aso. Tatou tapuai atu i le Atua i sona viiga. Ia. Tea atu le vai Sapati na o tatou i ai, ae tatou ulufale mai i lenei vaiaso fou. Tālā foi puipui o maota tapuai o le Atua i fatafaitaulaga eseese i lona Aso Paia ananafi, ia ae tainane foi o le aso sa i nisi o itulagi e eseese ai faatulagana o taimi ma aso. E tele lava ina o tatou oloa luuluu ai upu soifua a le Atua sa fofogaina e ana auauna totofi. O upu faalaeiau, o upu timata, o upu e toe alafuaina ai folauga o lenei vaiaso fou ua faasavalia i feau ma galuega e pei ona masani ai. E le fou le faalogo i Afioga Paia a le Atua. E ui lava ina o tatou oa ai pea i le mafuta atu i falesa, aoaoga faale-Tusi Paia i lea aso ma lea aso. Ae peitai ane, tatou te le malamalama atoatoa i le Atua ma Lona finagalo alofa mo i tatou. Ua o tatou alalaga ma ua tatou taulotoina ia vaega o le alofa le motu ma le mavae o lo tatou E peiseai ua faafagogotagiao foi i le silafia e nisi, e ma le lautelega foi o tagata. E peitai ane, e i ai lava taimi e faapogisaina ai la tatou folauga i toatugā ma faafatiatamai o le soifuaga nei. Ona peiseai ai lava lea o le tatou folauga tatou te le i faalogo muamua i le Atua ma Lona alofa. Ae o le aso la ananafi, o le aso amata o vaiaso taitasi o le soifuaga. 12 masina o le tausaga, 52 vaiaso. E le i faivaleina foi e tuaa o le talalelei lea fuafuaga ina ia omai faatasi tagata i le malumalu ua saunia e le Atua e tapena ai le soifua faaleagaga aua folauga i lea aso ma lea aso ma le vaiaso fou ua amatalia. E i ai la le manatu ua oloa luuluu foi le paia o Samoa i upu na folafolaina i le aso ananafi, ia ma le aso sa foi na mavae atu i nisi o itulagi e le tutusa ai faitauga o aso ma taimi. Ae i ai lava le manatu, e tatau lava ona o tatou manatu pea, e ao lava ona o tatou lagona pea lea fuaitau e pei ona outou faafofoga mai ai i le viiga o le Atua na se i mavae atu nei. E ao lava ona tatou tuu atu pea o tatou loto ma o tatou agaga ina ia fetalai mai pea i ai le Atua. E faapei ona o tatou lagona lea fetalai? E faapei ona o tatou maua ma o tatou iloa ua fetalai mai le Atua ia i tatou? E faigata ona laugatasia i tatou uma i se tali e tatau ona o tatou taliina ai fesili nei. Ae o lo o i le tagata lava ia ma lona finagalo faitalia ia vaega e tatau ai ona manino la tatou vaai ma manino la tatou iloa ua fetalai mai le Atua ia i tatou. Tofu le tagata ma ona lagona. Ae peitai ane, o lenei lava se tuualalo foi a le siufofoga o le taeao fou. E ao lava ona o tatou salamo i uiga ua o tatou fai. Pe faapea e lelei, e ao lava ona tatou saili pea i ai po o atoatoa ona lelei. Pe faapea ua tonu i luma o le vaaiga a tagata, ae peitai ane, aua ne i galo, o le tagata foi e pei o i tatou uma. E ao lava la ona o tatou iloilo totoa i ai. E ao ona o tatou manatunatu totoa i ai, manatunatu mamafa i ai. Ae faapei le silafaga paia a lo tatou Atua. Tauala ia i tatou ona o tatou tuualaloina o tatou manatu, ma o tatou salamo, ma o tatou faapea ane, ua le o ia i tatou lava se atoatoa i luma o lo tatou palefeagai ai ma le alofa o lo tatou Atua. Ma o tatou tapa atu pea la i lana afio, fetalai mai pea. Aua ne i o, ne i ona tuuina i tatou ina ia faitalia ai le pule sauā le o lo o ita mai ia i tatou. Upu folafola la o le aso ananafi ma le galuega fita a le aufaigaluega a le Atua. O le faamanatu lena. Ua ia te outou meaalofa la le agaga e pei ona folafolaina e ana auauna. A ia o tatou tapa atu pea i le Atua, le Atua e, fetalai mai pea, la ua fio i o matou ola ma loto nei. Salamo, aua ne i o tatou manatu ane ua lelei se mea ua tatou faia. A faafiafiaina nisi, ona o tatou manatu lea, pa ua atoatoa pe leai. Ia ma o tatou tuu atu pea i le Atua, ina ia silasila alofa mai, ma avea mea tatou te fai, e ala atu ai sona viiga. Ia e aua lava ne i galo lenei. Tatala pea outou finagalo ma o tatou loto, ina ia fetalai mai pea i ai le Atua, i taimi uma o lo outou soifua a o so matou ola. Tatou ifo ma tatalo. Naunau pea o matou loto le Tamai. Ina ia aua ne i e tuumamaoina i matou. A o lenei le iloa ua matou talitonu e te le i faia i matou o tagata ona e tuulafoai mai lea. O le ala foi lea na e saili mai ai pea i matou ina ua o matou lailoa i le agasala. Na e ala mai i le laualo o le tinā. Ua fanauina ai Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Na o matou mafuta i la le tino nei. Na faamasinoina i faamasinoga faalelalolagi nei. Ma ua tausalaina, ua faapologa ma faatigaina, na iu lava i le satauro ma maliu mo i matou o tagata. Lona toe tu manumalo mai le Alii e, o lea lava e te fetalai mai ai ia i matou. Ina ia o matou ui atu i le ala lea, e pei ona e saunia e ala mai ia Keriso Iesu. O la matou faafetai lea. Auā o lo o e fetalai pea ia i matou. Ae o lo o faataligatuli pea la matou faalogo. O lo o faamaaaina pea o matou taliga, e matou te le fia faalogo ai i le tele o taimi. Faatauasoina pea mata o matou agaga, e le manino lelei ai la matou vaai atu i lau afio ma lou alofa ia i matou. A o le faafetai le Alii e, auā e te le taulafoai mai ia i matou. Faafetai le Tama e, auā ua e pule alofa e tumau lo matou ola i lenei aso. O lou finagalo lea ina ia manuia i matou. E tuuina mai pea avanoa ia i matou, matou te saili atu ai i lau afio. Pe matou te toe faafoi atu i lau afio o matou ola na e fai. Auā o lo o e saili mai pea ma ua e latalata mai pea ia i matou i lea aso ma le aso. Faafetai le Tama e ona o au meaalofa faasoa mai i lo matou ola. O matou pale i faamanuiaga mai ia te oe. Malilie o matou manao. O mea ua vaaia e o matou mata ma o matou mautinoa. O mea ia e te tausia ai lo matou ola faaletino. Aemaise foi au meaalofa faaleagaga le Alii e. o lo o taialaina ai o matou lola, ma o matou latalata atu ai ia te oe i le tatala o matou loto, ma o matou salamo i mea leaga ua matou faia. Ae usitaia le afio mai o lou Agaga Paia le Alii e, e pei ona e fai meaalofa mai ai mo i matou. Faafetai ona o lenei vaiaso fou o matou savalia. Mavae atu lou Sapati le Alii e na aoaoina ai la matou faalogo a o matou loto. Upu soifua a lau afio na gaganaina ma laugaina e au auauna. Le Atua faafetai ona o ia meaalofa faaleagaga mo i matou. O la matou ala atu i lau afio i lenei aso e le atoatoa o matou ola. Le atoatoa o matou lagona ma manatu. Matou te fai mea tuulafoai le Alii e ma o matou naunau lava ina ia o matou faatino so matou iloa a o se malosi. Ae peitai ane ua sese ai lava i matou i o matou lava manatu. Le Alii e matou te aioi ai ia te oe. Alofa mai ae musuina ia pea o matou agaga. Ina ia o matou fesili atu pea. Ina ia o matou tapa atu pea i lau afio. Ina ia e aoao mai ma faatonutonu mai ma tapasaina la matou folauga i lenei vaiaso ua amatalia. Galuega ma feau ua masani ai ou tagata le Alii e. Tō mai a manuia o lau afio e māmā ai a matou avega ma galuega i lenei vaiaso. O matou valaau ia te oe le Alii e, ina ia i ai lau faamafanafanaga i e ua alafai mai i faanoanoaga i lenei aso. Matou tuuina atu i lau afio matou faanoanoaga le Alii e, ina ia e faanofo filemuina o matou manatu. Aua ne i avea lea ma me faavaivaia ai lo matou mafuta atu ia te oe. A ia o matou olioli le Alii e, aua o lo o soifua lau afio. E te aoao atili mai pea ia i matou i taimi e te ola ai, ma e te faamafanafana mai foi ia i matou i le taimi e oti ai. Le Atua faamolemole, aualiitia e lau afio a matou fuafuaga i lenei aso. Galuega ua e totofi ma valaauina ai ou tagata, i ai le manuia o oe le Tama e iu ai mea uma i le viiga o lau afio. Agasala ma mea ua sese ai, mea ua matou aleu ai i luma o lau afio le Tama e, alofa mai ma ia e faamagaloina i matou. Ia o lena le matou tatalo. Loa lava ona e silafia manatunatuga lilo i totonu ia i matou taitoatasi le Tama e, faia pea i ai lou lava finagalo. Ona o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai nei la matou tatalo ma viia ai pea lau afio le Tama e nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O lea ua toe ono nei minute ona ta lea o le itula e 4. Ia, a o la tatou tapuaiga puupuu lena, ia, na se i o tatou sulaina ai le alofa ma le agalelei o le tatou Atua, aua lo outou soifua manuia, ia, a o se ola vaivai foi o lenei auaunaga. Matou te faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo, ia, i le paia o lo tatou atunuu, Vai panoa eseese o le lalolagi nei ae tainane o atunuu e mamao, ia, o lo o afifio ma papaaao ai o tatou tagata aua sailiga malo. Ia, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Saua seia paia Analega, Ia, o paia lava ma sa o le tatou atunuu mai lava i le vavau seia oo i le faavavau. Ia, e le gafataulimaina e se matou faamatalaga, matou te le faaopoopoina foi, ia pe toeseina foi outou sa ma faigata, ia, i se vaivai o lenei auaunaga. E tau lava o lenei, ia, Samoa o se itu o le lalolagi i mea o outou afifio ai, pe afai o outou maua mai so matou leo, matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Alo maia, o le auaunaga lenei a le siufofoga o le taeao fou, ia, e faapai atu ai le agaga faaaloalo, ia ma faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, a o le a tatou mafuta atu i lenei foi faaitula tautua Alofa Ualesi o le siufofoga o le taeao fou i le talafatai o le taulaga o Long Beach, LA, California nei, ia e pei ona masani ai. O autou auauna nei o soifuaina se atu suasua faatasi ai ma le inisinia o lenei po, ia, o le afioga i le Faatonu, Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua, faafetai Sua o le a o tatou feagai ai, ia, ma le tautua Alofa Ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Paia o le atunuu ua mafuta mai, o le a i se taimi ona o matou faafeiloai atu lea, ia, ae o le a vavae foi foe ma amataina le tatou mafutaga i se pese lenei, momoli atu ai alofaaga o le siufofoga o le taeao fou ma outou uma ua faatasi mai i lenei taimi, usi mai le faafofoga o le tatou pese lenei. Tonu nei le itula e 4, ia, ae matou te faafeiloai atu foi i paaga ma uo ua mafuta mai i lenei taimi i lo outou paia ia te outou aufaigaluega totofi a le Atua, ia ae tainane foi o tamalii ma failauga, faletua ma tausi, ia o uo e pei ona masani ai i lenei auaunaga. E faatalofa atu ai i le susuga ia Sam Tauasa Nisi Taito, ua talofa lava. Ua mafuta mai foi le fetalaiga ia Vitaoa Toalima. Malo le soifua manuia i lau tofa Fiaui. Minute Lotonuu, talofa talofa lava. Henry Kovati, malo Style Home, Home Bakery. Talofa, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i le faatus mai o le uso ia Faaifata. Malo le soifua manuia brother. Faafetai lava atonu ua iu manuia foi fuafuaga o lenei aso. A, ia, a, e malulu le apa po o lena e malulu i le aso malulu. Ae faafetai i le faatasi mai. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le susuga i le alii pese ia Saia Frank Sola o lo o faatasi mai, faletua ia Lauisi Alam, talofa lava, le gata i lea o le faafeiloai ia Taunuu, Tauanuu Gatoloai, talofa, talofa lava. Tama o le Moaula, Pele Pesipi, te Talapusi o lo o faatasi mai, malo le soifua manuia, Site, faafetai tele lava i le faatasi mai. E le gata i lea o le faatalofa atu ia Enesi Tusani, Tauliai Candle o lo o mafuta mai, talofa lava, Sui le Uluai Alii, ua faatasi mai foi le Faleutusi o le Falelaga Global e faatalofa atu i ai i le faletua ia Tala Peili, talofa lava Tala, malo le soifua manuia. E faafeiloai atu foi le faatasi mai o le Afioga i le Laau na Fausia, Tanumasa Faasavalu Masina Mua, talofa lava i lau Afioga. E le gata i lea, o le faafeiloai ia Lita Tala, MKN Nasalio, Mata Sopoaga, Moni Puni Mata Kofe, Terry Pua Faatupu, Sootauau T. Leiato, talofa lava, malo le soifua manuia i lo outou paia. Faafeiloai foi le faatasi mai o le susuga ia Sinapati Ann Milovale Sotoa. Talofa lava. Kale Sumu Leota, malo le soifua, Mulitalo Mulitalo, talofa, faafetai tele lava i le mafuta mai. E le gata i lea, o Utupo Reupena Tuuga, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai, o faafeiloai atu foi ia Taua Tuimaolo. E le gata i lea o le feiloai mai ma le mafuta mai o Tanielu Tagaloa, talofa Tanielu. Ua feiloai mai foi Talapeli, malo le soifua manuia i lau fetalaiga soifuaina faapea foi le susuga i le IT Tuilaepa F. Sua. Faafetai le faamalosi i tiute ma galuega masani, agalelei pea le Atua mo le auaunaga faapea foi le polokalame i lenei foi afiafi. Alofa atu, faafetai Tala. Ia, alolofa atu foi lenei auaunaga. Faatalofa atu i le mafuta mai o Pulou Ama, Princess Falega Tuilaepa, talofa lava e le gata i lea, o le tamaitai Akika Fogavini, Nele Laupepa. Ia, malo, faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Soifua manuia i lau susuga ma le polokalame, manaia faamanuia le Atua. Faafetai Princess, e le gata i lea o le faafeiloai atu i le susuga ia Faitau Tago, malo le soifua manuia Tago. Faafetai o lena e manuia, faafetai i le faatasi mai. Malia Melesete Molioo Vili Paul, e le gata i lea o Terina Pauga Galo Faautauta, talofa lava. Malo le soifua manuia, faafetai tele lava i le mafuta mai. Faatalofa atu i si ou brother o Tuilaepa, ia lelei faafetai o lo o faafofoga mai Tuilaepa i lau faafeiloai mai Precious, ia o lea foi e alofa tele atu le susuga i le Faatonu. Federal, talofa lava, malo le soifua manuia, ia e le gata i lea o le faatalofa atu ia Eleitino Tafilele Poloa, Liuane Taufetee, malo faafetai tele lava i le faatasi mai. Tulei Tafu, e le gata i lea o Tagaloa Sam Leota, malo le soifua manuia. Utupo Reupena, talofa, malo le soifua i lau susuga mai Australia. O le time is 11 am. Malo, faafetai, faafetai tele lava Utupo. Renee Ena, ia, malo le soifua manuia. E le gata i lea o le faafeiloai atu i le failautusi o lenei foi auaunaga, le faletua ia Tina, faletua ia Foai Tanuvasa. Malo le soifua manuia ia te oe le faletua. Ia, manuia tele a fuafuaga o lenei foi aso o le a tau faaiuiu. Alofa atu ia te oe le faletua, e tainane foi o le susuga i le faifeau. E faafeiloai atu foi ia Salome Filimoe atu, e le gata i lea o Francis Williams, Esekia Ann Nina Asi, Niukapu Kalosi, talofa lava, malo le soifua manuia, tama o le puni alavaa, malo faafetai tele a Kalosi. Afuola CJ Nate, talofa Afuola, e faatalofa atu foi ia Tamato Manu, malo le soifua manuia. Ia, e faapea foi ona faafeiloai atu ia Niko Kalolo Seiuli Niko, susuga ia Isitolo Lui, malo le soifua manuia. ua feiloai mai foi ia Niukapu. Malo le soifua i lau Afioga Soifuaina, malo le tautua i le atunuu. Tatou taufai faamalo lava Niukapu, faafetai tele lava i le ia lena foi e maualuga le aoina o le masina i lou soifua, faafetai le mafuta mai. Ua faapena foi ona feiloai mai Mulitalo, faatalofa atu mai Aotearoa, malo faafetai mo le tautuaga ua mafai ai ona vaavaai atu i lo outou itulagi, o outou papaaao ai. Malo le soifua manuia. Faafetai tele Mulitalo e tusa ai o le saunoaga faafeiloai mai. E faatalofa atu foi ia Roisa Faia, tamaitai lalelei o le Falelaga Global lea ua i luga o le tatou mafutaga. E le gata i lea, ia o le fetalaiga ia Tapunuu Agavale o se tasi foi o sui faasalalau o lenei auaunaga. Malo le soifua manuia Chief. Ia, e faatalofa atu foi i le faatasi mai o Emiet Ia, o le faletua ia Vasa Ofa Faofua, talofa lava. Teine o le puni alavaa, Vasa Ofa. E faapea foi ona faafeiloai atu i le faatasi mai o Nele Laupepa, Taiana Logoleu Williams, talofa lava, malo le soifua manuia, e le gata i lea o le faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Siau Nofo Tautolo, malo lava Nofo, ia masalo ua manava foi galuega o lenei aso, ae faafetai tele lava i le faatasi mai. Alofa tele atu i nai ou matua ae tainane foi o le susuga ia King Saia. E faapea foi ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Ben P. Vai, Iosua Ioane Fanene, ia, e faapea foi le afioga ia Galumalemana Sasalu Taituave. Faatalofa atu foi i le faatasi mai o Pepe Tiumalu, feiloai mai le uso ia Faai. Soifua manuia i le lua tautua masani ma le susuga i le Faatonu. Malo lava le tauatai ma ia maua pea lo oulua malosi aua tiute masani, alofaaga masani e momoli atu i Las Vegas nei. God bless. Faafetai, faafetai tele a Faai alailoa lava e saunoaga faafeiloai e pei ona ua maua atu. Pelepesite Matagi, talofa Peleise Matagi. Ave sau pati mo le Alii. Amen. Manuia lau susuga le Taitai. Faafetai tele lava. Ioe. Ia, faaleo tele ane e oe se ta pati. E tasi le mea e iu te foi ua e fai mai e pati lava le tagata ia. Ia, ae faafetai, faafetai mo le finagalo faafeiloai mai. Faafetai foi faatasi mai Peleise. Malo le soifua manuia i lau fetalaiga soifuaina, malo le faamalosi i lenei aso. Faafeiloai atu foi i le IT, le susuga i le Faatonu Tuilaepa Sua, malo le soifua manuia auaunaga mai vaivaga o lenei aso, alofa atu. Malo le saunoa, Araisa, faafetai tele lava e tusa ai o le feiloai mai. Mele Kerisoma, talofa lava e le gata i lea, o le faafeiloai atu ia Kerisimasi Ropati Kapisi, malo le soifua manuia, talofa, talofa lava. E le gata i lea, malo tutoatasi faaloto, malo faafetai tele a, malo tutoatasi i le faatasi mai. Ia, e faatalofa atu foi i le faatasi mai o Tamaitai ia Mafutaga, ia ma le susuga ia Manifi Elisara, faapea foi le tamaitai ia Liz, talofa lava, Kenese Setu, ia ma si ou uso lea mai Apia, Nathan Boss, talofa lava, malo le soifua manuia. Fereti Ki, talofa, faafetai tele lava o lena e manuia. Feiloai foi ia Tapunuu Agavale, malo le soifua lau fetalaiga soifuaina faapea le afioga i le IT Faatonu Tuilaepa, faafetai sua, manuia le polokalame, malo, faafetai, faafetai tele lava i a outou saunoaga faafeiloai mai. Samoa ne i galo lau aganuu, malo, faafetai tele lava i faafeiloai mai Samoa ne i galo lau aganuu. Ia, e i ai le manatu, ona o lau lava auaunaga i lo outou paia ma lo outou mamalu, ou te talatalanoa i mea o le aganuu. I la lou manatu o le a maua sina faasoa lelei mai lau susuga Samoa ne i galo lau aganuu. Aua e peiseai o lo o e apoapoina foi i lou finagalo mea o lo tatou aganuu. Talosia ia la ae ua maua se faasoa lelei mai ia te oe i lou mafuta mai. O le tatou tofi faasolo lea. E le o se tofi na o se tagata ma sona tamā ma sona aiga. Tofi mo i tatou uma o Samoa. tatou te mulumuluaufoe faatasi, ia ma o tatou fefaasoaai ai ina ia faavavau lo ta aganuu, aua ne i tau sailia e pei o nisi foi atunuu o le lalolagi nei. Ae faafetai tele lava o lea ua maua atu, ia, ia lou faatasi mai Samoa ne i galo lau aganuu. Faafetai. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo ia Saa Siaso. Malo le soifua manuia Saa. O lea faatoa ou tilotilo lelei lava lea i lou suafa masalo e o le tele lava o taimi e televave le vaai, televave ma le faitau, ia ae tupu ai foi le sese. Faamalulu atu ai la i tele o taimi ou te lagona ou te taua Siaosi. A lea la faatoa ou tilotilo lelei atu nei, ia, e leai e moni lava le faamanatu mai e le Afioga i le Faatonu. Ae faafetai, faafetai o lea ua e faatasi mai. 11 minute tea ai nei le itula e 4. Ia, o le a vavae foi foe. Fai sina outou faamalositino mai, ia maluelue mai, ia se i kolo sela. Usi mai lana faafofoga. Ierusalema e le faagalo e le tumutumu oe o lou nei faamoemoe. O sa afiafiga foi na mo oe lau pele papai pule ia sa te nofo i se atu ae susu e pea le faamalama. Afifio ai Silafau ma Faumuina, susu ai le tamaitai a tae matua. Alalatai lau fetalaiga mau i siisii ma le mamalu ia Saulutoga. O paia na wailoa ai oe ia Samoa. Ua numera tasi oe, Papai pule ia. Oʻu moʻomoʻoga ta te fia oo atu se i toe auau i vailaina. Le vai ua faatusaina i le taʻelega i Petesa. Papa ua tusia oe i talo Samoa. Faumuina liuga o lau minisita. Faumuina taufau ia tatifaga i le gagana Samoa. O ni matati ae le maua uma e tagata. E aso mua e malou falelea. Na si'i faatu mai luga o le mauga. Si oʻu nuu e o te mimita ai o talaaga ia Samoa. Ua iloga oe i lou tu mai matilatila. Ua numera tasi oe, Papai pule ia. Oʻu moʻomoʻoga ta te fia oo atu se i toe auau i vailaina. Le vai ua faatusaina i le taʻelega i Petesa. Nau lava o le loto i lota faasinomaga. Le malu o Vailoa le igoa o le toa. E ui ina nofo mai nuu ese a o ita o le tama le eleele. E ala foi lea o te aiai uli ai ma o pesepese. Ua numera tasi oe, apaʻi pule ia. Hoʻu moʻomoʻoga te fia oo atu se i toe ʻauʻau i vai laina. Le vai ua faʻatusaina i le taʻelega i Petesa. Ua numera tasi oe, apaʻi pule ia. Hoʻu moʻomoʻoga ta te fia oo atu se i toe ʻauʻau i vai laina. Le vai ua faʻatusaina i le taʻelega i Petesa. 16 minute ua tea i nei le itula e 4. Ia, e pei lava ona outou faafofoga mai, ia, i faafiafiaga a aufaipese soi fefiloi i lenei vaega o le aso. Tali a fale itula e 4, ia ona outou faafofoga mai lea i tatou faaaliga faapisinisi, ia o le itula e 5, molimoli atu aua la outou fita faafogafoga mai, ia tala mai lo tatou atunuu i Samoa, ia o lo o talia pea foi ia tala o lenei foi laueleele ma lenei atunuu, ia, i se taimi ona fofogaina atu foi lea aua la outou faafofogaaga. Ae faatalofa atu i lenei vaega o le polokalame ma le tatou mafutaga i luga o le Facebook Live, ia tainane foi o le app o lo o outou maua mai ai lenei tautua, ia i le faatasi mai o le tina ia Tagi Tominusi, talofa lava e le gata i lea o S JR Aliu. Malo le soifua manuia, faatalofa atu i le faatasi mai e le gata i lea o Trewin Cronford o lo o faatasi mai, malo le soifua manuia, Kewin. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o Jules Hanken, o Foini P. Amu, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai i lo outou faatasi mai. Ma Puni Tauvao, talofa Puni, malo le soifua manuia. Ia, fai po o le a se tonu o le tapepa lena, e le i uma lelei ta talanoaga i lena tulaga, ia, aemaise tonu sao. E faapea foi ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Lei Tevaga, faapea foi le susuga ia Harry Timoteo, alofa tiai talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Feiloai atu le administrator o le Falelaga Global i sui taitasi uma o le mafutaga, malo, faafetai, faafetai Tapunuu. Feiloai mai le susuga ia Saa Siaso, Malo le soifua i lau fetalaiga soifuaina, faapea le afioga ia Tuilaepa, malo le tautua atunuu, alofaaga e avatu ia Saa Siaso Auava, Kaiafa mai Brisbane ma Sapali. Malo, o lo o alofa atu foi tama o le Lupe Siliva, ia o lo o i inei i Long Beach, le afioga i le Faatonu, ia le susuga ia Tuilaepa, i lau susuga Saa, ia faafetai. O lea ua 19 minute e tea ai nei le itula e 4, ioe, matagofie lava lenei aso ma tapenaga foi o lo o i ai le amataga o lenei vaiaso. E manatua foi o le taimi lenei o le winter i lenei atunuu. Ia, malama ane lava le taeao, aupaolo lava, o le aso malolo lenei i le feagai ai ma lenei atunuu. O le aso e pei e faamanatuina ai Peresetene o lenei atunuu. E tainane foi o si alii uli lena sa ia finauina foi ia tulaga foi o le saolotoga o tagata uli i lenei atunuu, aemaise foi, ia, e pei e tele lava o le susuga i le alii faifeau, tauaveina lava tulaga o polokalame faaleagaga, ia, e faamanatuina ai lea tausaga ma lea tausaga, o lo o feagai la lenei atunuu ma le aso malolo i lenei aso. Tele galuega ua malolo, ia, ae faamanatuina lea aso, taua foi. Faafetai tele lava alofa e tusa ai o le feiloai mai. Ia, lea la ua maua atu foi vaega o le lalolagi o lo o e afio ai, ia, o i ina i le aai o afā, a, le laumua o Niu Sila, a, Wellingtone. E faatalofa atu iā a Uepati Fatilua o lo o mafuta mai, malo lava le soifua manuia. A, faafetai tele lava i le faatasi mai. A, ia, o o tulaga na e pei ona i ai lenei aso, au paolo, e le matuai foliga mai o le a palasi ni timuga, ia pe pupula malosi mai foi le mata o le la, ia ae mafanafana, e le malulu tele foi pei o tulaga o lo o i ai lenei vaitau o le tau malulu. Ia o le tau lava lena o Kalifonia, ia ae e tulaga ese la le matautia foi o le tetele ai o le Kiona, ia, ma vaega o lenei atunuu i isi itulagi, a, i le faasolo lea agai i Sasae. E mafuta mai le susuga ia Lokeni Lokeni, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Tulaga la na e pei ona vaaia ai le galuega foi a le Atua i lenei aso, i lenei atunuu ma lenei itulagi o Kalifonia i Saute, ia, e aupaolo lava le aso. O le aso e faapitoa e faamanatuina ai ia le susuga ia Martin Luther King, o se alii uli, ia, o se alii e talitonu i le alofa o le Atua. Ia, tainane foi o lona ia foi taumafai, ia, i le sologa lelei o ona tagata i lenei atunuu. Faatalofa atu ia Saipani Amituanai, aso lua manuia lau susuga i lenei vaega o le aso, aso malolo manuia i la, iā outou. Uma lena foi itulagi ia te alofaaga mai Brisbane, manuia tele lau tautua. Faafetai tele Saipani, ioe, o lenei ua faatoa toa i taunuu matou i le matou aso gafua. E peitai ane, moni ai la le saunoaga, ia o lena ua aso lua outou, a, ia, malo le folau, malo le soifua, faafetai i le faatasi mai, faafetai foi i le feiloai mai. E faatalofa atu foi i le agaga faaaloalo ia Puipuifatu, Penny Mareko Fetuiai, malo le soifua manuia i lau susuga Puipuifatu. E a le agalelei o le Atua i fuafuaga uma o lo o feagai ma lo outou paia ma lo outou mamalu. Mo'a Faasa, talofa lava. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia faatasi ai ma i latou uma ua maea foi ona ou faafeiloai atu. Ia e toe faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ia malo faafetai tele lava i lo outou taputapuai mai. Ia o le a toe ta atu foi se isi a tatou pese lea. Ia e tou te sausaunoa ma saasaa mai ai i lenei aso. Well, let me do this one time. Watch it. Yeah. Oh no. 6, 6, 5, 1. Watch it. Every time I close my eyes, I got you. Yeah. Yeah. Watch it. Watch it. Aluaso o le olaga faigata ua tiga, yeah. Ua le mafai lou tino ona tatali le alofa. Oh, na na na, ou te tagi atu lau pele, alofa mai ua ou le lava, yeah, yeah. Oh, lo'u nei tino ua vaivai, le manogi foi o se mea e ai, lau pele ea ia. i i taua mao Mao atu o sou manatu Pele ea o ita nei ua fia alu atu Lou nei tino ua vaivai Le manogi fo'i o se mea e ai La'u pele ea ia alofa mai. Lou nei tino ua vaivai Le manogi fo'i o se mea e ai La'u pele ea ia alofa mai. Lagi mai a o se matagi Se i momoli atu la'u tali Oe ea ma'u ua tatau na fa'atalitali O te tatalo i le Atua Alofa mai mo taua Lo'u nei tino ua vaivai Le manogi fo'i o se mea e ai La'u pele ea ia alofa mai. Lo'u nei tino ua vaivai Le manogi fo'i o se mea e ai La'u pele ea ia alofa mai. Lo'u nei tino ua vaivai Le manogi fo'i o se mea e ai La'u pele ea. Ioe, o lo o molimoli atu pea aua lo outou fita faafogafoga mai. Ia, ia pesepesega foi a aufaipese soo fefiloi. Ia, e faanofogofie ai foi outou lagona ma finagalo i lenei vaega o le aso. Ia, pe a o feagai ai ma tootūgā, ia, aemaise foi o le lavelaveai o feau ma tiute e pei ona masani ai. Nisi foi o le atunuu o mafuta mai i lenei taimi e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. E faatalofa atu ai ia Lesina Tokuma, ia o Laupule Alapati, Sese Roma, o le susuga ia Jeff Samu, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia i lo outou paia. Ia, e pei lava ona avatuina ia taualumaga foi o polokalame o lenei afiafi, ia, a afa le itula e 4, ia, o a tatou faaaliga faapisinisi, lea ua toe o ni nai sekone ona afa lea o le itula e 4. Ae faatalofa atu i le faatasi mai o le aupepe anu i lagi Manuleleua. Malo lava le soifua manuia Laupepa, le aupepe. E faapea foi ona faatalofa atu ia Siusiu Taulapapa. Faatalofa atu Aukilagi Niu Sila mo le siufofoga i lenei aoauli. Malo le malo foe, malo le tautua atunuu. Manuia galuega o lenei aso. Malo faafetai tele lava Siusiu e tusa ai o lou faatasi mai, ia e tainane foi o lea ua e saunoa faafeiloai mai, e momoli atu ai le agaga faafetai. Afa tonu nei le itula e 4, e usi mai le faafofoga o tatou faaaliga faapisinisi nei. Le tautua faifaipea a le Al Rubius Junior Carniceria Market i le aai o Long Beach o lo o tautuaina oe Samoa i le 7 aso o le vaiaso. Tatala i le 8 i le taeao seia paia le 9 i le afiafi. Faatumulia lea maketi i so o se oloa Samoa e te filifili ai. Maua tagatalo Samoa, talo Fiti, pusa fa'i, pusa mamoe, pata mai Niu Sila, Taga lauluau, pusa turkey tail po o le mulipipi, maua le tausami vela mo tatou Samoa mai le aso Faraile seia paia le aso Sa. A o le tausami Mexico lava ia e tatala i le 7 aso o le vaiaso. Manaia foi ae fai se suiga o le tausami. Ioe, koma teisi le talo ma le fasipovi masima, ae alo ane i se tausami Mexico e faamasani ai. Faatonu se puaa vela, ia po o le size 2 mo aso fanau ma so o se aso faailogaina. A fia lafo foi se tupe faamomoli i Samoa ma so o se atunuu o le lalolagi, aua ne i galo, o lo o i ai foi i totonu o le Al Rupert's Junior Market ia le auaunaga a le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union ma lana auaunaga ma lana tautua ua loa tausaga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei foi lona faaaogaina. Manatua, e afe ane i le Al Rubius Market ma lana auaunaga le malolo i le 7 aso o le vaiaso. O le tuatusi 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoni ane i le telefoni 562 247 1988. Fesili mo le alii pule o Ruben Gonzalez ia po o le tamaitai o Fou Lelei Siuaovi Myers. Manatua le auaunaga i lau Al Rubio's Junior Market i le 7 aso o le vaiaso. O nisi foi o alo o le atunuu ua o latou faufauina foi ni pisinisi aua foi le fia tautuaina o le paia o le atunuu. E le gata i lea, o le toatele foi o tagata o lo o nonofo ai i lenei itulagi. Ia, o le pisinisi lena i le aai o San Francisco, ia po o i ina i le Bay Area. Ua faaigoaina o le Sir Winston Financial Center. Ia, o la latou auaunaga la e faapitoa ia i mea tau home loans, so o se loan lava i mea tau fale, e aofia ai FAH, refinance, reverse mortgage, jumbo loans and VA loans. E aofia foi i le tautua ma le auaunaga lea commercial loans, ia po o loans tau pisinisi. E faapena foi ona au atu le latou auaunaga ma le tautuaina o tagata ia i mea tau real estate investment, ia ma fale faatau mai ma fale faatau atu. E le gata i lea, e mafai foi ona fesoasoani i mea tau life insurance, so o se ituaiga life insurance lava e oo atu i ai la latou auaunaga, aemaise foi i latou e le mafai ona insure ona o mea tau health issues. E i ai la latou auaunaga e mafai ai ona insure oe. Tusa lava foi pe leai sau social security number, ia aua e te mafatia ma e popole ai, o lo o i ai le agavaa faapitoa i le Sir Winston Financial Centre, ia mo le tautuaina o lo outou paia e aofia ai ma i latou e leai ni numera i lenei atunuu. I ai la ni fesili ma nisi vaega e fia malamalama atili ai, ia faafesootai ane o le faletua ia Marietta Luana Naoa Winston i le telefoni lena o le 323 317 8108. Ua le faapito augafa foi le tautua a le susuga ia Winston ma le faletua ia Marietta Luana Naoa Winston i mea tau finance. Ia, a ua i ai la la fale maliu lena, o se isi lena vaega o le tautua, ae tainane foi o se faamama avega, ia, mo tatou lava foi tagata, ona ua silafia lelei e le susuga ia Winston ma le faletua ia Luana, ia le faigata ma le taugata o maliu o le tatou atunuu, ia ona o le anoanoai o tulaga o mea faaloaloga. E le gata foi la i lea, a o le fesiitai ai o le tau o sauniga eseese e faatino ai maliu i nei ona po. O le tulaga la lena ua latou fausiaina ai se package ua taua o le pre-need funeral arrangement, e osia ai se feagaiga ma le Sir Winston Funeral Services e mafai ai ona e togitogiina peimeni o se feagaiga i le 2, 3, 5 tausaga po o le 10 tausaga. O a lava vaega o le a osia ai le feagaiga ma le Sir Winston Funeral Services. Ia, ae o le avanoa taua lena ua tuuina mai mo i tatou uma lava e mafai ai ona togitogi le peimeni ina ia tusa lava po o gafea o le lalolagi nei e te afio i ai, po o ni tafaoga, ia, po o ni tulaga o asiasiga i aiga, ae afaina ai ma afatia ai le folauga ma tutupu ai ni faalavelave matautia e ono aveeseina ai le soifua. Ia, o le tala fiafia la i le auaunaga lea, e mafai lava ona transfer lau package lea, ia, ua uma ona osia ai la outou feagaiga, e le mafai ona o latou taofiina ai se seleni. E tusa lava foi po o a ni mavaega e tuu i aiga ma le fanau, ia, auā le toe fia foi lava e taoto ai Samoa pe a o a tulaga o le a mafatia ai, ia, o vaega la na e au i ai le latou fesoasoani ma le auaunaga. Transfer lava lau package, ia, i se fale maliu o feagai ma ou toe sauniga i se atunuu o le a e taoto ma e lagomau ai e faavavau. Ia, o nisi foi vaega, ia, e fesiligia i vaega o sauniga eseese ona e le taugofie. O le tulaga la lena, ia, aua le nofoai, leaga e pei e foliga mai e noa loa ia tatou Samoa i le mea tau maliu, ia ona tetee loa lea o le loto, e le i kaikai lava ou oki, ae le mailoa faalavelave tutupu, le mailoa le isi 5 minute o le soifua ma le ola, ia po o a tulaga o le a tutupu mai ai. A o le taimi lava lenei, ua tatau ona fai, tatau ona faatino, ia ina ia aua ne i pologa aiga ma fanau, ia ona o nei aso, ia ua oo lava i magaala eseese o tutū ai tagata ma saini, ia ina ia fesoasoani mai, ia o si ou tinā ua vaivai o le a, ia, ae o tulaga la na, e po o a lava le malosi o le sailiina o le seleni, e le mafai lava ona feauautai ma le taugatā ai o mea o tau maliu i nei ona pō. O le mea la lena, le Sir Winston Funeral Services, ia i le Bay Area i San Francisco, ia, telefoni ane, fesili ane, valaau ane, ia e maua ai le malamalama atoatoa i le telefoni o le ofisa 707 652 2359. Po o le cell phone a le tamaitai ia Marietta Luana Naoa Winston, 323 317 8108. O ia, o nai pisinisi la na, ia o lo o lafo mai pea lo latou tauau, ia ua mafua ai lava ona outou faafofoga mai, ia i lo matou leoleoā, sosopo le manuvale i totonu o maota ma laoa, ia, ae tainane foi o vaega eseese o lo o outou maua mai ai le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ona o le agalelei mai pea o ia kamupani, ia, i lenei auaunaga. Ae faatalofa atu i le faatasi mai o le susuga ia Tuna Vaiolo, e le gata i lea, ia o le uso ia Tone Fata, malo le soifua manuia, faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, o lea ua toe 21 minute, ia ona ta lea o le itula e 5, ta le itula e 5, ia ona outou faafofoga foi lea i nisi o tatou polokalame fofoina o tala mai lo tatou atunuu i Samoa. Si mai la le faafofoga, o le isi lenei faafiafiaga mo outou. Pe lele le talo a te fea e maau lava i le vai e pei o upu o le moana gagana. Seiloga e te moe i lou fala pe malolo e te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te haumau ai e te manatua lou atunuu moni. Seiloga e te toe fo'i mai i le laueleele na fo'i mai e le Atua fai mo tofi. Samoa. tupa i le vai. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. To all my brothers and sisters who are away from home, who never made it to our shores, you will always be a Samoan. The skin on you is just a reminder, or the languages that you speak, you'll always be Samoan. Yeah. Even though you're far away, they will know who you are by the way that we live day by day. Your name will be heard afar. When you're feeling down and you're lonely, you better pack your bags and go. Come back home. Yeah. Samoa e, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e lou atunuu pele lou lagona. Pe o fea o lenei kelope e te lagonaina ai lenei faatupu. Ia e manatua upu a o tatou tuaa. Se fai mai ai loa le tamalii i lana tu, o lana savali, ma lana tautala. Ia le faatuaoia lou alofa i so o se tagata. Ia aua ne i tanuia lau faaaloalo i le sumalie o mea o le olaga lenei. Ma ia manatua, ia faamuamua le Atua i mea uma tatou te faia. Auā pe e te le toe foi mai i ou laufanua lana lauava, ia aua ne i galo, o oe o le Samoa moni. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. O lo o outou faafofoga mai pea Samoa i faafiafiaga aufaipese Fefeloi. Ia, i lenei foi vaega o le tautua a lou faleualesi o Siufogo o le taeao fou i Long Beach, California nei. Faafeiloai ma faatalofa atu ia Jesse Faatau. Falava, malo le soifua manuia. Faafetai le faatasi mai. Tulaga e pei ona i ai foi ia pesepesega foi a aufaipese, ia, e, o tulaga e molimoli ai pea lagona faagaeetia e tainane foi o lagona mitamita o le au fatupese, ia, auala foi lo tatou atunuu. po o lagafea lava e saili malo i ai lo tatou atunuu, ia, i vaega eseese o le lalolagi. E pei lava ona sii mai ai e le Susuga ia Vania le fatupese o lena pese matagofie na se i mavae atu nei, ia, na foi talitonuga ma upu o lo tatou atunuu, e maau lava le toloa i le vaivai. Ia, o aga e masani ai le manulele, se tasi foi o meaalofa a le Atua, ia, ma vaega eseese ma le matagofie o lana foafoaga paia. Lena la po o gafea e le mamao o mea i ai taaga foi a manulele, ia ae foi lava e saili se vai e masani ona i ai le natura foi o lea mea na fai e le Atua, lea manulele na fai e le. E pei e faatusatusa faapena i le soifuaga o i tatou o tagata, ia aemaise lava foi la pe a tautalagia lo tatou foi atunuu ma o tatou foi tagata, e le mafai lava ona o tatou faagaloina le atunuu na soifua mai ai, aua e le mafai ona e alu ese ma le lalolagi nei ona aveeseina ai lea o au aiatatau, e le gata o ou sootaga, ia aua ou tupuaga, ia aemaise foi o ou sootaga i measina e au i ai lau ou manatu ma lau aiatatau e le mafai ai lava ona aveesea. Aia se i vagana ua manatu ane lava le tagata ia, a, e leai. O le sao la lea o le soifuaga, ala mai e le toe kaugapa i se amo ma se pea akoako. Ioe. Po o le tulaga foi o le faamalieina o finagalo ina ua sau le siaki o le faaiuga o le vaiaso, ia, e tilotilo atu, e matua le i ai lava se faitauga foi o tupe ua maua i galuega i nei atunuu, ia, ma si totogi itiiti sa o tatou maua i Samoa. O lea ua faatoa fepisaina mai le siitaga. Ia, ua leva lava ona o tatou pologa i le usu, ta ane le 6 i le taeao, ua leva ona tutū i ala e faatali pasi, na feala mai lava i le vave ao, e le i malamalama, o le naunau lava ina ia aua ne i tuai i galuega. Po o le a lava la le omoomo ma le lauleaga o auala, ia i lo tatou atunuu i na ona po, ia, a o le tulaga e pei ona masani ai, o le usu i galuega, ia manava galuega i le afiafi, toe fai i aiga, ia ae mai le totogi e le taitai lava fetautogai. E uma lava le totogi o le isi i le Aso Toonai e le i oo i le Aso Sa. Tulaga la na, ia, e taua ai lava nai fatuga ia ma nai pesepesega ia. O a tulaga pagatia ma le mafatia na soifua mai ai i le atunuu, e momoo lava le loto, e mafaufau pea i ai ma le manatu maualuga lava o se taeao a e aumai e le Atua e toe fia foi lava i mea na soifua ma masani mai ai. A. Le toe 10 minute ona ta lea o le itula e 5. Ae faatalofa atu i le mafuta mai o se tasi foi o sui o lenei auaunaga, Susuga i le Faifeau, le Faafeagaiga ia Lafo Pulou Tagaloa Tauanuu. Malo le soifua manuia, Pastor. Faafetai tele lava o lena e maualuga pea le aoina o le masina. O tulaga foi e pei e masani ai, ia, e pei se i o lo outou sapati lenei ia te outou o aufaigaluega a le Atua. Aua o e moni lava o le Tulafono lava ia a le Atua e faamamalu i lona aso na malolo mai ai i ana galuega mamana o le fofoina o le lagi ma le lalolagi. Ae peitai ane la i le faiva o outou o ositaulaga a le Atua, ia e le o se aso malolo lea mo outou. E moi lava e le gaoioi tele le tino i feau ma galuega e pei ona masani ai i aso taitasi ma aso tauaunoa, ae o le mafaufau o outou o feoi o le talalelei, e le mafai ona malolo. E peiseai la a uma atu loa la le Sapati, ia, e pei ona masani ai, ia ae ave loa la la outou aso faasapati, o le aso lea tou te o le aso lenei. Ia e pei o le tele lena o le aufaigaluega a le Atua. O le aso lenei e matuai malōlō mai ai ua maea atu ia le ia sauniga o le Aso Sa. Ae faafetai tele o lena e manuia pulou ia lou soifua, ia, ma ua tatou feiloai ai i le manuia. E faatalofa atu foi i le mafuta mai o le susuga ia Rasta Tuilaepa, Peseta Fale Maiava, ua feiloai mai foi. Malo i lau susuga soifuaina, viia le Atua, manuia le auaunaga, glory to God. Malo, faafetai, faafetai tele lava i tulaga o le saunoa faafeiloai mai i lau Afioga Peseta. Faafetai. Vilivili Talaepa, Talaepa. Faafetai tele lava Vilivili e tusa ai o le faatasi mai, malo le soifua manuia. O lea ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 5. Ta le itula e 5, ia outou faafofoga mai lea i mea na tutupu, o mea o lo o tutupu. Ia ae tainane foi mea o le a olioli mai e tutupu i lo tatou atunuu pe a ta le itula e 5 o tatou talafou mai Samoa. Se mai la le faafofoga o le isi lenei a tatou pese, ia faanofogofie ai foi ma faanofo filemu ai lagona ia ma manatu o lo outou paia. Usi mai le faafofoga. O lea ua toe 4 minute ona ta lea i le itula e 5, ta le itula e 5, ia ua tatou talafou mai i lo tatou atunuu. E matagofie lava le toe teuteuina o nai fatuga tuai ia. Afioga ia Toleafoa Talitimu, se tasi foi o fatu pese lauiloa a lo tatou atunuu. E le mavae lava le matagofie. E pau lava la ia le ia, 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 ia tulaga e tatau lava ona i le au pepese fou i nei aso, ina ia pe a tusa ai ma o latou finagalo, aua i si ou lava lagona faaleatoa, si ou lava manatu vaivai i ai, ou te le malamalama ai pe o le a le mafuaaga e fesuiai ai upu. E tautala foi lava ma le faaeteete aua ou te le malamalama. Ae peiseai ua o tatou manino lelei ma ua o tatou tutupu ane lava ma iloa uiga o vaega uma ia e pei ona fatuina e le fatupese, ia ma ua maua ai la se malamalama i le mafuaaga na tusi ai ia upu ia. Ioe, aua e peiseai o le upu pe e te talanoa, ae o le upu lava ia na ou faalogo mai ai i taimi na ou ola mai ai ma ou tupu ae i le atunuu, o le upu lava na tusi ai e Talatimu, o le faatalanoa, ina ne i ola faatalanoa. Ia, ae peiseai o lena o lau, pe e te talanoa, o lona uiga, o se talanoaga ma se isi. Ae o le fautuaga la lena ua aumai ai la le, ia ona le maua atoatoa loa lea o le uiga o le fautuaga a le pese. Ina ne i ola faatalanoa le tagata, o lona uiga, ina ne i ola le magafagafa, ina ne i le manatu mamafa i se i mea o le soifuaga nei. Ia, ae o si au lena faufautua atu, ae fai o faafofoga mai nisi foi o lo o faaoloaina e le Atua i lea foi taleni o pese. Ia, a i ai la se manatu e toe aumai se pese tuai ua e lelei lava le saili muamua po o a ni itu e ono sui ai upu, a o a foi ni mafuaaga e tatau ai ona sui. A faapea o le a sui, e pe tumau ai le uiga o lagona o le fatupese na tusi ai na se pese. E pei e faapena. Ia, e faatalofa atu i le mafuta mai o le tamaitai o Idris P. Aiono Netzler, po Idris, e faapea foi ona faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Papa Loloa Mary Collins, talofa lava, ua mafuta mai foi le afioga i le Tiakono Toeaina Tavita Tauanuu, feiloai mai e le susuga i le Tiakono, talofa i lau susuga i le Aoao, malo le faatonu ma le faatonu i lenei afiafi, tatou taufai faamalo lava ma faafetai e tusa ai foi o le agalelei o le Atua i lo outou soifua, a o so matou ola vaivai. Faafetai. Faatalofa atu foi ia Talilei Tafao i Malo, le gata i lea o le faafeiloai atu i le tamaitai ia Alva Toaiva, talofa lava. Ua feiloai mai Papa Loloa Mary Collins, feiloai atu Brother Soifuaina ma le susuga i le IT, o lo o lua tautuaina si o tatou atunuu i lenei afiafi. Malo le soifua manuia ma le faamalolosi mo le tautuaina o si o tatou atunuu i lenei aso. Alofa tele atu and God bless. Faafetai. Faafetai tele ae lailoa oe le faletua. Ia, alofa atu lenei auaunaga i lenei aso ia te oe le faletua, ae tainane foi o le susuga ia Sua. E faapea foi ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Berlinda Kuini Se ua lotu, talofa lava. Feiloai mai ia Berlinda, faafetai tele lava Berlinda e tusa ai o le faafeiloai mai foi. Ia, usi maia le faafofoga, o tatou tala ia mai lo tatou atunuu i Samoa. Faatalofa ma faafeiloai atu i le paia ma le loaloa o si o tatou atunuu Samoa o maua mai e tatou faasalalauga. Ia o lenei foi ua toe amata le amataga o tiute ma faiva o lenei vaiaso. Manatu sa maua se faigamalologa i le manuia i le paia ma le loaloa o si o tatou atunuu. Aemaise lava o le Sapati paia a le Alii i le aso ananafi, sa ulufale ai ma mautufaaga le paia ma le loaloa o si o tatou atunuu i taumafa faaleagaga. aua lava le tou matauina ai o le tatou soifua ma le ola auauna i lo tatou Matai Sili i le lagi. Faafeiloai atu foi i le paia ma le mamalu o le laulau o le tatou leitio. Le siufofoga o le taeao fou ia alo mai o le nisi lenei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. O tatou tala tomua, ua i ai nei se polokalame fou a le Malo ua faataatia ma o le a amatalia i le 2 kilomita faataamilo i totonu uma o nuu ma alaalafaga i le taulaga i Apia. O lea polokalame o le a faanumeraina ai ia le tele o fale ma aiga i totonu o le taulaga, faapea ai foi ma le faaigoaina o magaala eseese i totonu o le atunuu. O lenei faamoemoe a le tatou Malo ina ia faafoi ai se faafitauli ua leva ona faafeagai, e le gata i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu lava i totonu o Samoa, aemaise lava o e malaga tafafao ma asiasi mai i atunuu i fafo i le tausailia lea o le tele o nofoaga ma maota i totonu o le talafatai e le gata i le taulaga ae faapea uma lava le tatou atunuu i Samoa nei. E tele nisi o faauluuluga o Matagaluega o le a aofia ai i totonu o lenei poloketi taua a le tatou Malo, e aofia ai le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta, o le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo, Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, faapea ai ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, o le Ofisa o Faiga Palota, faapea ai ma le Ofisa o le Loia Sili. O le a fesoasoani tele foi lenei poloketi mo le faaaogaina lea o le GPS e sailia ai maota ma laoa pe a maea ona faanumeraina ia le tele o fale o le atunuu. Faapea ai foi ona faaigoaina le tele o magaala ma auala tetele o lo o i totonu o le taulaga. E le gata foi la i le fesoasoani tele i le tausailia o maota ma laoa o lo tatou atunuu, ae o le a fesoasoani tele foi lenei poloketi a le Malo, e le gata o le a faafaigofie ai le femalagaaiga o le atunuu, ae o le a fesoasoani tele foi i galuega fai a le Matagaluega o le Fui Mu faapea ai foi ma le Matagaluega o Leoleo. Le gata i lea o le auaunaga mo faalavelave tutupu faafuasei a le Matagaluega o le Falemai po o le Emergency Services. O nisi o tatou tala, o le taeao foi analeila na tulai ai luma o le Faamasinoga le alii o Lefu Pale mai le afioaga o Vaitele o lo o molia i le moliaga o le talepe fale na ia ulufale faamalosi ai i le maota o le alii faipule ia po o le afioga foi i le Minisita Lagolago le afioga Lealailepule Rimoni Aiafi i le aso 5 o le masina nei. O le moliaga o le talepe fale ua ioeina e lenei alii o Lefu, o lea la ua toe tolopo ai lenei mataupu i le aso 17 o le masina fou mo le tolaulauina o le faaiuga o le susuga i le alii o Lefu. O nisi o tala, o le aso foi lea na valaauina ai le faamasinoga a se tasi o taulealea e suafa ia Lonetona Soalo, o lo o tulai i luma o le faamasinoga i lona gaoia lea o ni apavali e tusa lona tau ma le aofai ma le 4,900. O nei gaioiga a le alii o Lonetona a o ave ai o ia ma tagata faigaluega o le Ofisa o Taaloga i Tuanaimato. Na ioe lenei alii o Lonetona ina ua fesiligia e le afioga i le alii faamasino le ia Taura Darrell Clark ma ua toe tolopo ai la lana mataupu i le masina fou mo le lauina o lona faaiuga. O nisi o tala o le aso lea ua toe tatala aloaia ai le alavaa o femalagaaiga o vaa i le va o motu e lua o Upolu ma Savaii. O le malolosi o savili ma timuga faapea ai foi ma le siisii o auma maualuluga na mafua ai ona tapunia alavaa i le faaiuga o le vaiaso. O le malosi lava o le saua o le matagi afa, le alii o tino, lea sa lapataia ai si o tatou atunuu. Peitai, na aafia ai nisi o atumotu i sisifo o le Malo o Fiti, faapea ai foi na aafia ai ma Toga ma Niue. E ui lava la ina ua faamaonia mai e le kamupani vaa le tatala ai o le alavaa, ae o lo o mataitu pea e le iloga lava ona tea ese le afā ma totonu o le Vasa Pasefika. O nisi o tala, e ui lava i le aveesea o tofiga o le aiga tupu mai le Perenise ia Harry, o lo o avea pea ma faatamā o le Iuni Lakapi Liki a le Lalolagi. O ia foi o ia lea na seiina ia autaitasi o pulu o lenei taamilosaga o le ipu o le lalolagi i le tausaga 2021 i le tausaga fou. O lea la ua faalauiloa mai ia pulu o autaitasi E i ai le pulu A, lea o lo o pulu faatasi ai Egelani, Samoa, faapea ai ma Greece. O le pulu B ua faatulaga mai ai Ausetalia, Fiti, Sikotilani ma Italia. O le pulu C o lo o faatulaga mai ai Niu Sila, Lepanona, Jamaika ma Aialani. Ma le pulu D o lo o tulai mai ai Toga, Papua New Guinea, o Uelese ma Cook Island. O lenei taamilosaga o le a faataunuuina i le 2021. O nisi o tala, o lea foi ua faalauiloa mai le tatou au taitoafitu a le atunuu e tapena ai mo vaelua i le faaiuga o le vaiaso nei, lea o lo o faatinoina i totonu o Hamilton i Niu Sila, faapea ai foi ma le vaiaso e sosoo ai i totonu o Sini i Ausetalia. O le au la lenei a le atunuu ua filifilia, o le Susuga Alamanda Motuga, Tomasi Alosio Logotuli o le kapiteni foi lea, le Susuga ia David Afamasaga ua toe malosi mai i ona manuaga, o le Susuga ia Losilosivale Filipo o Tofatu-i-Moana, Solia, Joe Perez, Elisapeta Lofipo, o Vaa Fauese, Apelu Maliko, o Johnny Vaili, Paulo Scanlan, Laaloi Leilua, o Tuna Tuitama ma le Susuga ia Waina Sione. Ua faaalia e le Susuga i le Alii Faiaoga o Sir Gordon Tietjen a fua atu i koleniga ma le faatinoga o le taaloga e alo ma fanau o lo o ua filifilia nei, e tatau lava ona manuia le tatou au i le taamilosaga i Niu Sila. E i ai le manatu maualuga o le Susuga i le Alii Faiaoga o le a tuu atoa uma i ai le malosi o tama taaalo. O le faaiuga la o le vaiaso nei o le a alo atu ai tama fanau o si o tatou atunuu aua se ai mo Samoa. Go the Manu! O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala manuia tele lava le tapuaiga Samoa, manuia foi le alo atu i faiga malologa o lenei aso. Faasoifua ia ma ia manuia. Ua logomaua e le faafofogaaga a le atunuu, ae tainane foi o e o lo o mafuta mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i luga o le Facebook Live, ae tainane foi o le app, ia, ia le fofoga o le Afioga ia Tauā Lalovi Tafua, o le sui o lenei auaunaga o lo o i Samoa, ia, e pei ona ia momoliina mai ai aua la outou faafofogaaga mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu. O lea la ua 9 nei minute e tea ai nei le itula e 5. Faatalofa ma faafeiloai atu foi i nisi o le atunuu o mafuta mai e tusa ai o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. E faatalofa atu ai i le mafuta mai o le tamaitai ia Peata Taiafi, e le gata foi lea o le faletua ia Tino Petaia, malo le soifua manuia. Faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le fetalaiga ia Faamoe Taulua Sooalo H. A. Lee Wilson, talofa lava, malo le soifua manuia i lau afioga, a i lau tofa. Le foi la ua e feiloai mai, e momoli atu ai le agaga faafetai. E le gata i lea o le faatalofa ma le faafeiloai atu ia Sia Hunt, Tuanaitau, Tuiloma MV, malo le soifua manuia. E faatalofa atu foi i le faatasi mai o Soloa Vao, faapea foi Esepio Lafaele. Ia, lea foi la ua mafuta mai si ou niece lea o Henrietta Maina Opeta. Talofa lava a Henrietta, malo lava faafetai. Alofa tele atu i nai ou matua, aemaise foi o oe ma si ou tuagane. Faafetai. E faafeiloai atu foi ia Io, Boss Penalis, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. O le toeaina penisione malolo manumalo, Iosia Evile o lo o mafuta mai, malo le soifua manuia i lau susuga i le toeaina penisione malolo, faafetai i le Atua o lena e manuia, ia a o le faatasi mai e momoli atu ai le agaga faafetai. Lea foi la ua e feiloai mai, ia malo faafetai, faafetai tele lava i saunoaga faafeiloai mai. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le tamaitai ia Ana Kose, malo le soifua manuia Ana. Faafetai i le Atua o lena e manuia. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Heather Paopao, tele fia tagata, malo lava le soifua manuia. E faatalofa atu foi ia Janice Takmau Tupai o lo o mafuta mai. Vai Tumoe, malo le soifua manuia Vai. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Liuane Taufetee, feiloai mai foi, faafetai tele lava. O a mai Las Vegas i malulu o le topitunuu Liuane. Ia, e faafetai tele lava i lena e manuia. o tatou tala e pei ona outou faafofoga mai i ai. Ia, e le tuuia lava se tasi e fia momoli mai sona finagalo, ia tatou faasoa faatasi i ai i ia vaega e pei ona momoli mai aua lenei aso, ia i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu, o tala i taaloga, ia o mea o lo o agaigai i ai galuega fai a le faigamalo i nei vaitau, ia ma tulaga uma e o tala o faamasinoga, ia o lo o tumau pea le gaoi, ia ma le lima totoa o le atunuu. Ia, ae o le faaupuga foi lea e faapea o le atunuu lotu, o le atunuu e faavae i le Atua, o le atunuu e faamuamua le Atua. Ia, a o se atunuu talepe tulafono a le Atua. Ia, aumai ai so outou finagalo i tulaga faapena. A fua la i ai i le gaoi o lo o faifaipea, ia, o lona uiga, e tatau lava ona faalautele o tatou manatu po o le a le mafuaaga ua tutupu soo ai ia mea. Po o le mea ea tatou te tuuai i nisi, ia po o fea foi se vaega o le a ave i ai le faamamafa e mafua ai ona tupu pea le gaoi. O ai ua faatamala. Ia, o vaega faapena e tatou te vaai lelei i ai. Ia, po o le mea lava o le tuuinanau o le tagata lava ia. Ua le fia galue, ua manao e olaola fifilemu ma ia maua ma le filemu ia mea e finagalo i ai ma tausi ai le soifua. Ia, e anoanoai lava ni fesili e tatau ona laga ifo i ai manatu. E faatalofa ma faafeiloai atu ia Willie Kalati Fonoti i Laoa. Malo le soifua manuia, e le gata i lea, o le faafeiloai atu ia Kelemete Pesamino, le foi la ua feiloai mai le susuga ia Kelemete. Faatalofa atu i lau susuga i le aoao, ia po o le fofoga o le siufofoga o le taeao fou, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i le faatonu, siufofoga o le taeao fou, malo le lagi e mama, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o outou galulue ma tou gutimea faatasi ai, aemaise le aufaigaluega faasalalau, malo le galulue. Malo le logo poi alii o si o tatou atunuu. Alofa atu mo outou uma, manuia le polokalame. Faafetai tele lava Kelemete, malo, o lea lava ua e pai lava i ooooga o lenei auaunaga i ona itu uma, ia ua moni ai le upu a le atunuu, o lea lava ua faasopolia mulilau e tusa ai o lau saunoaga faafeiloai mai. Momoli atu ai le agaga faafetai. E faatalofa atu foi i le faatasi mai o Marie Alosio. Malo le soifua manuia Marie. Faafetai le faatasi mai. Ma liu ane taufetee, malo o lo o fai lava sina malulu i le taimi nei, vaeatu lau susuga. Manuia le tulai mai i le foe, malo le auauna mo le atunuu, alofaaga mo lau susuga. Faafetai ua ta maua ni alofaaga, ioe. O ai na iluilu ma talutalu, ae faafetai ua aumai se matou palapala o lenei auaunaga, ia, mai le aai matagofie o Las Vegas, ioe, ona o lo o tatou i ai pea i le vaitau o le malulu. Ae faafetai, faafetai mo lea vaega e pei ona e saunoa i ai. Ia, o lea ua 15 minute e tea ai nei le itula e 5. Ia vavae foi foe, se i outou faafofoga foi i se tatou musika, ia, ae faamalolo lou leo. Ia, usi mai le faafofoga. All right now. Reggae music, brother man. Dr. Brown Production. Benny Hero. Why me, baby girl? Why me? All right. Check this out. Days and night goes by, but you were always on my mind. I don't wanna say goodbye. aso. Ai. Baby, tell me why me loving you is all I need. Baby, tell me why me loving you is all I need. Baby, tell me why me loving you is all I need. Molimoli atu pea auā le faanofogofieina foi o lagona ma finagalo, ia pesepesega a aufaipese sui fifiloi i lenei vaega o le aso. Ua feiloai mai le tamaitai ia Vai Tumoe, faatalofa atu lau susuga Mr Suasua mo le faafoeina le vaa i lenei foi afiafi manuia. Ia manuteleina le auaunaga. Ae tainane foi lau susuga Master IT, talofa everyone. Malo, faafetai tele lava i le finagalo e pei ona faaalia Vai i le faafeiloai mai. E le gata i lea o le faafeiloai atu i le susuga ia Fulutone Tito, e faatalofa atu foi i le faatasi mai o le faletua ia Sala Ui le Lea Gafa. Malo le soifua manuia i lo outou paia, aemaise foi lo outou faatasi mai. Faafetai tele lava Sala, lena e manuia. Ia, o lea foi la ua feiloai mai le tamaitai ia Ana Kose. Excuse me. Tatou ave le viiga i mea aupito luga i le Atua i lona mana ma lona agalelei, ua mafai ai ona tatou toe fetafai i le soifua manuia ma le lagi e mama. Sa oo faalalalelei i lau fetalaiga Brother Suevina. Malo le tauatai, malo fai o le faiva i le aso ma le aso. Faatalofa atu foi i le susuga i le tatou IT Tuilaepa Faafetai Sua ma le saofaiga mamalu o le SAOF, le susuga i le Peresetene Sepulona Tanuvasa ma le faletua, le susuga i le Faafeagaiga ma o latou faletua, faletua ma tausi, saoao ma le malosi o le aiga o le Atua, aumau totofi ma le paia o le laulau a fono. Ia atonu o lena ua uma ona momoli le faamanu ma le faafetai i le Tapaau i le lagi aua so tatou ai i lenei aso. A ia manuia le auaunaga i lau fetalaiga ma le susuga i le IT. Alofa mo oulua ma le polokalame. Faafetai tele lava Ana, e tusa ai o vaega uma o le faafeiloai mai. Ia, o le agaga vivii ae pea foi i le Atua, ona e le faigofie foi i lo matou matamata atu, ia, lo outou le tuulafoai o lenei auaunaga e mafuta mai pea ma lagolago mai. O le agaga sili lena ona lagona ai le vivii ae i le Atua, ia, ona o lo outou lagolagoina pea o lenei tautua e pei ona o matou galulue ai. Faafetai tele lava Ana e tusa ai o vaega uma e pei ona e saunoa i ai. Manuia foi sau saunoaga o lenei afiafi. Ioe. Ae faafeiloai atu i le faatasi mai o Alafaga Puletua. Malo lava le soifua manuia Alafaga. Faafetai tele lava o lena e manuia. Ioe. O le isi vaega e pei e manatu e ao ona faasoa i ai e tusa ai o tala mai lo tatou atunuu. Ia, ona o lena ua uma ona tapena nisi foi o polokalame fou o le faigamalo o le a faatinoina ua maea ona pasia. E peiseai la e i ai le manatu e tusa ai ma le lipoti mai Samoa, o totonu lava o le talafatai o le town area, e ui ina e iu ina amata ai i ina, ia, ma le faasolo atu agai i itumalo taulalata ai, a ua faatumulia i tagata mai i ma o ona ua faatauina ai o latou fanua ma nonofo ai. O le tulaga la lena e pei ona maua ai, ia o le a faanumera ia fale o aiga. E le gata i lea, o le a toe faataoto ma faaigoa ia street taitasi. O le molimau e pei ona maua, ina ia faigofie ai ona fai auaunaga a le Malo, e pei o le Matagaluega o Punaoa, ia e le gata i lea o le Fuimu, o alii leoleo, ia, i tulaga o faalavelave tutupu faafuasei, ina ia aua ne i toe i ai ni sailiga o, ia pe toe maua le ituaiga faasino foi lea a le tatou atunuu e pei ona masani ai, ia, alu atu lava, ae atu lava i luga o le aega, ia, ona pio lea i le pioga, ia, o gatai tonu lava o le, o le auala lena e alu i tua o le falesa, ia, e te tau atu loa i le vavae, a, o ituaiga faasinoala la na, e pei ona masani ai tatou. Ia, pei o le, o le isi lena mafuaaga, a, aua e, e fiu tatou e taumate na mea, a, a o le, o le fesili ia, a, e pei sa i ai ni toatuga i taimi ua mavae i auaunaga a Matagaluega taitasi ia e pei o le sa, tau sailia o ni tulaga i faalavelave tutupu faafuasei. O isi na fesili aua e ono i ai foi masaloga i tulaga faapea. Ia o le isi vaega, a faapea nei la o le a faigofie ona saili ai, aua e peiseai o lea e le i mamao tele atu o le vaiaso lea na tea atu nei na maua mai ai foi o nisi tala i le upega tafailagi. E faapea o se aiga na valaau i le falemai e auina atu se taavale le ambulance e i si o latou tinā matua ua gasegase. E faateia le aiga i le taunuu atu o le taavale o le taavale fuimu. O atu lea e toalua alii o le aufaigaluega a le Tinei Mu na o atu ai. E lau atu mea faigaluega o le masini e faamanava ai i le okesene, ia tainane foi o masini e faaaogaina i le i le faatei ai o le tagata ua ua tigaina tele ma ua le manava. Ia, e o atu la le aufuimu, o le mau lava na faitauina i le tala lea, e fetilofai le aualii e le iloa faaaoga le masini. Ia, e leai foi se isi e agavaa i le fauiina o le, i le togafitiina o le o se togafiti muamua e tatau ona. Ia, e faatalofa atu i le faatasi mai o Francis Jose, o Josie Salanoa Sootaga, e le gata i lea, o le uso ia Filemu Luuga, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Ia, na iu lava ina ave le tinā, e le iloa e si aiga, ua maliu lo latou tinā. Ia na oo atu loa lea i le falemai, o tulaga foi na. O le fesili la, a faanumera nei la fale ia, faigofie ona sue fale o lo o tutupu ai faalavelave, ae o i ai se agavaa o le aufaigaluega ia. Lea foi la na maua i taimi o fonotaga a le Palemene i le aso. Ia ni finagalo foi o nisi o faipule o le Palemene, ina ia tatau ona e fua le finagalo o le faipule lea i le taimi na pepesi ai le misela, ona alu loa lea o le lauga a le faipule lea ma ave i totonu o le Maota Fono. E pe le i finagalo le Malo e faatoateleina le aufaigaluega, e le gata o tamaitai fomai, o avanoa e galulue ai tagata i le Ofisa o le Soifua Maloloina, ia, o le Ofisa o Leoleo, o le Ofisa o le Tinei Mu, tulaga faapena ina ia faatoateleina le aufaigaluega. Faatasi ai la ma le isi maga o le finagalo o le faipule lea na faalogologo i le fonotaga i le aso. E tatau la ona siisii totogi, fai lelei totogi o fomai, o leoleo, o le aufuimu, tulaga uma faapena, ina ia lelei le auaunaga. O le fesili la, faatoatele, sii totogi, e faapei ona lelei pe afai e le aooga? E leai ni polokalame e aoaoina lelei ai tamaitai tausimai, ia aemaise foi o le aufuimu, ia, ma, ma Matagaluega uma e pei ona i ai le finagalo o le sui usufono lea na fai lana lauga nei i le fono a le Palemene i le aso. Tulaga lana, e pei ona aliali mai, na iu lava ina maliu si tinā lea, avatu i totonu o le, o le ICU, ia na o le feofeoai o fomai. Taua mai o le isi fomai, o, e le iloa po o se fomai, po o se staff nurse, ia po o se isi o le au, le au mop fale, e feofeoai ma, ma, ma kōkigi lima ma mea uma faapena, a o la e fai telefoni i le taimi o galuega. E, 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 e faasolo ane ai ina vaivai ma iu ina maliu le tinā, e aunoa ma se fomai na tago i ai. A tau avane ia se talosaga a si aiga, ae faatonu ia, ia security e ave i fafo tagata ia. O le fesili la lena. E faanumela fale, vave le auaunaga, ae o atu na o le matamata i mea e fai ai. O le tele foi a mu i le atunuu i ua ta vaai ai, e o atu vai e faapasi atu ia latou faagaau vai, e leai ni vai. Ia, na o lea mimiki mai ia vai o le, o le sami, a, manatua foi, vai o le sami e oona, a, e le vave ona pe ai se mu. E fai lava ma le anoanoai o fesili e tatau ona tulituli aupū ai pea ia vaega fou nei ua fuafua i ai le Malo e fai ai a latou galuega. Leaga e o le isi lava fesili tele, aisea lava i lenei vaitau o le tausaga ma le periota o la latou paeaiga. Seai lava ua anoanoai ai nei galuega ua faatutu ane. Faafeiloai atu le agaga faaaloalo i le mafuta mai o le faletua ia Fou le Lisiuao. Vi mai o so loo mafuta mai. Malo le soifua manuia Fou. Ia, amata foi polokalame ma feau o lenei vaiaso fou. Ia, e faafetai i le faatasi mai. O lo o talia pea ni tatou tala mai Amerika nei, ia, o lo o taumafai pea e faafesootai ia le sui foi o lenei auaunaga o lo o gafataulimaina lea vaega, ia, a o lea ua 31 nei minute e tea ai nei le itula e 5, ia, o le a vavae foi foi se tatou pese lenei o le a taina atu mo outou. You got me feeling all alone, na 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 na. Don't wanna leave you here. Oh, oh girl, you make me wanna Your timing o te faapea ane ai O le taaiga o suia la'u vaai Talu ona tao mai Ia pia lau aiga Ua e taulea manaia mai ita Ua pei o a'u se pologa I le fatuaiga Tai ai le faalogo le fai a vaita. A o tai ai i lo'u aiga O te le i faafiti le tausiaina Oh, sa o le tauina oe. toe foʻi le tama Savaʻi a tolusa. Of devotion, shove it in your face upon it is the dedication. If you will listen to life, you lacking education. By then you will know the meaning of love and affection. I'm gonna worship into the word of devotion. Shove it in your face upon it is the dedication. If you will listen to life, you lacking education. Ia e faamalulu atu Samoa i la outou faafofogaaga, aemaise si ou uso lea e fiafia mai i Las Vegas i le, ia, i le matagofie o le pese o lo o alu atu, ia, ona ua motu faafuasei foi le tatou pese, ia, ae atonu o le a faasao atu ia le faaletonu i se taimi o muamua. Faatalofa ma faafeiloai atu ia Simi Popi Leaupepe, le gata i lea ua feiloai mai foi ia le susuga ia Niko, talofa i lau susuga Soifuaina ma le mamalu o le tou ofisa, manuia le polokalame i lenei aso. Ia le gata i lea o le faafeiloai mai foi o le faletua ia Fou, momoli atu ai le agaga faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai, ia aemaise foi o outou finagalo faafeiloai e pei ona outou maua mai. E le gata i lea, o le faafeiloai atu ia Eleta Iopu, malo lava, faafetai tele lava Eleta i le faatasi mai. Song request mai Tumoe, song request please e momoli e momoli alofaaga mo si ou nuu pele o Fitiuta ma Nua. Ia, ua lelei o le a faapena. Faafetai tele lava Vai e tusa ai o finagalo e pei ona faaalia. Siaosi Maleisea e le gata i lea, o Malae Filogia a Sui Sala. Malo faafetai le mafuta mai. E le foi ua feiloai mai Filemu, le susuga ia Filemu. Faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o le tou ofisa i lenei afiafi i le tautuaina o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. I lau fetalaiga Soifuaina, malo le onosai i tiute ma faiva i lenei afiafi. Faafetai tele lava Filemu, tusa ai o le saunoaga faafeiloai. E agalelei foi le Atua i lou soifua, ia te oe ma le tinā o le aiga ma le nofo a alo, ia tainane foi o le lautelega o le aiga, ia i fuafuaga o lenei afiafi. Faafetai tele lava i le faatasi mai ma feiloai mai. E faapea foi ona faafeiloai atu i le faatasi mai o le iliugata le tofa le Taulagi Suluafe Ropeti Toleafoa. Malo le soifua manuia. Faafetai tele lava i le faatasi mai a liuliugata le tofa le Taulagi. Ia, manuia a fuafuaga o feagai ai. Ia, o lea la o le a sosoo ai loa la i ma le vii o Fitiuta, o ai lava Fitiuta uma o lo o faafogafoga mai, ia, tainane foi o le paia o le afioaga i le motusa i Manua, ia, o le pese lenei o le a taina atu e alofa tele atu ai i le tamaitai ia Vai Tumoe, ia, mo le paia o le afioaga. Ausi mai le faafofoga. Samoa se i usi mai le faafofoga, Se i ou pese atu i si ou nuu o Fitiuta. Na tau ai tuai. Maopu ma le usoalii. To'oto le fale ula taua i tusa matua. Lau tina laulele afio folasa ma le aumaga. Malama mai saua i le o le taeao. Le aso ae o le lai fiti uta i le motusa. Le ua na fua mai i manua. Ua tiu ai nei Samoa i le Pasefika. Malama mai saua i le gafoa o le taeao. Le aso ae o le lai fiti uta i le motusa. Le ua na fua mai i manua. Ua tiu ai nei Samoa i le Pasefika. Ua tiu ai nei Samoa i le Pasefika. Soa lau pule i le aai o whaatau finagalo. I lau fiti fatifati mea lunga fatifati mea lalo. Tasi mai saua le tai sama sama o le tui manua. Lona au vai sa e mamana lona talaga. Malama mai saua i le gafoa o le taeao. Le aso ae o le lai fiti uta i le motusa. Le ua na fua mai i manua. Ua tiu ai nei Samoa i le Pasefika. Ua tiu ai nei Samoa i le Pasefika. Ia, atonu ua faamalieina le finagalo a vai, ioe, i le vii o si ou afioaga. Ia, ae faafetai tele lava mo ia vaega o le tatou mafutaga foi, ia, a o tautua le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia. E momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga Liuliugata le Tofa i le Taulagi Suluafe, Suluafi Ropeti Toleafoa e tusa ai foi o le faaaliga matagofie ia ma le faafeiloai mai. E faatalofa atu ia Elenise Harlands, le gata i lea o le faatalofa atu i le tamaitai ia Loisa Faamausili, malo le soifua manuia i lo outou paia. Tauala alofa gaoteote aina, malo, faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Le gata i lea o le faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Laau na Fausia, le Afioga ia Tanuvasa, Papalii Charlie Tanuvasa. Malo le soifua manuia i lau Afioga. Faafetai tele lava i le mafuta mai pea. Ia, lea foi ua aumai le finagalo o Vaitumoe e faapalagi mai. Never will I forget where I started my education and my and mostly my life with praise God, yeah, from my parents, Tumua Ale ma Mulimuli Utu Galeai. Viia Iesu. Malo, faafetai tele lava i ia tulaga. E moni lelei lava tulaga e pei ona aumai ai lou finagalo, lea e te nanu mai ai. E le mafai lava ona o tatou faagaloina ia mea na o tatou ola ma outou soifua mai ai, e le mafai ona galo. Ae faafetai o lena e manatua lelei. Ia, Luisa Faamausili, Talofa Mister Soifuaina NIT, faafetai mo le auaunaga i lenei afiafi. Faafetai tele lava Luisa. Filemu Luuga, manuia teleina le faasausauga i lenei afiafi. Talofa e. Faafetai tele a uso, faafetai mo faamanuiaga. Tala Peli, e tatau lava ona i ai ni aoga Samoa pe o mafai foi i fafo, pe o mai foi i fafo e aooga atu ai ma fai ai trainings a le au fui mu ma le au ma le auvaega ia e i le ambulance, aua e leai se aoga e rush atu ai i se aiga o i ai se ma'i, ae taunuu atu ae le mafai ona latou faatinoina ia tulaga. E pei o nei atunuu, e le mafai lava ona faigaluega se tagata seivagana ua well trained ma ia mai ai ni qualifications. Moni lelei lava tala a. O tulaga na e tatau ona ave i ai le faamuamua. A, ia, o isi foi tulaga, a, o lea ua i ai le tatou Universite, a, aisea e le fatu ai ni, a, ni, ni mataupu faapena e aoaoina ai o tatou tagata i ina. A, ia, e, ia pe lau atu foi, aua a aumai foi i fafo, a, i fafo nei, e tele le tupe e alu ai. A, e le gata o le o alauni o e o le a omai e aooga ma tulaga faapena ma train atu i fafo. Ia, a o mea o le a nonofo ai. Ae a avatu ia ni tagata ua qualify lelei i ia tulaga, e aoaoina ai o tatou lavalava, laufanua, ia o se tulaga lea e sili, ia, po o le agai ane i le papa i Galagala. Ae o tulaga la ia e vina e faatoatele, sii totogi, ae o atu la pei o kala ia e laumanuia mai nei. Ae e i ai foi lou manatu, e le teitei aumai i luga, o mea ua faamaonia, leaga o le tala lea na ou faamatalaina i le gasegase o le tinā lea, o le tala na tuu ane lava i luga e nisi o lana fanau. E aumai ai lo latou lagona faanoanoa, ona e o atu tagata fa'i lava latou o le a maua ai se mapusaga ma toe manuia ai le faatafagasegase o si o latou tuaa. Ae o atu makamaka, tilotilo le isi i le isi makamaka i meafaigaluega. Ia, na iu lava ina ave i le falemai, i o atu foi. O la e tumu i fomai le malamalama i faiga o togafitiga. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le faletua ia Taumafai Papalii Pouvi, malo lava le soifua manuia Taumafai. E le gata i lea, ia o susuga i le alii Siamupini, susuga ia Fata Too, malo le soifua manuia Chief. Ia faafetai tele lava i le mafuta mai. Ia e pei la ona i ai i lenei taimi i le saunoaga foi a Tala, e moni lelei lava, o tulaga na, o le avatu lava o ni certified teachers i tulaga faapea, e matuai aoaoina ai o tatou tagata, aua a aumai foi i fafo nei, ia, e i ai tulaga faapena, ua fia foi ni tagata e omai i inei e train atu ai, ia e le gata o Ausetalia a o Niu Sila, ia ta te faalogo atu ua fai e le atoa ia pilioka foi na ala ai ona o age ae toe foi ua le mafai e Samoa ona totogi, leaga ua i ai mea ua tutupu faapena. Fatatoo, happy days champ. Nice to tune in, beautiful summer day here in Auckland. Oi, ae sao a, o le mafanafana outou. Faafetai tele a. E faafeiloai atu iā Oliula, Pouafe, Asomua, Sa Toifaiga, Sa, so, to, Sa Toa Faiga. Malo lava Oliula, a, Ioe, ia, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, o tulaga lava na e tatau lava ona nofo uta i ai. O nisi foi lava vaega, ia, ua le iloa po o a ituaiga mafaufauga o le a fau, o le a fai i ai, i le tulaga pagatia o lo o i ai ia lo tatou atunuu i le lē atoatoa o le faatinoina o auaunaga eseese e pei ona i ai. Ia, o nisi foi o tala e pei ona maua, ia, o le tatou au lakapi lena o le a fuafua ane i Niu Sila ma Ausetalia, ma le tautinoga lava a le susuga i le coach, le alii o lo o faiaoga i le tatou au. O se tasi o faiaoga lauiloa i le lalolagi nei. Lea la ua tatou faalogo atu, ua aumai lava lana tautinoga o le malosi o le koleni la ua i ai le tapenaga a le au i le taimi lenei. Ia, ona sau ai loa lea ma lana tautinoga, ua i ai lava lona manatu o le a manuia le tatou au. Ia, tatou talosia ia, tatou tatalo foi i lea vaega. E le mafai lava ona tuuanea i lalo le vaai maualuga foi i lea tagata iloga o le aoaoina o au taaalo faapea. Leaga a manatu i ai i taimi foi o galue ai i le au taitoafitu a Niu Sila, e le ni tausaga laitiiti, tausaga na oo ai Niu Sila i le siampini ona o le taitaiga lava a le susuga ia ai foi le igoa o le tamaloa. Ia, Sir Contingents, ioe. Ae o lea ua tulaga faapea i lo tatou atunuu. A manatu la i le faatalatalanoaina foi o nisi iloga o le lakapi i lo tatou lava foi atunuu, ia o lena e tatau ona tatou vaai i ai mo le taimi la lenei. Faafetai la o lea ua, o le taimi muamua lea tailo i se isi taimi ne i ou le faalogo i ai. A o le taimi muamua lenei ua ou faalogo ai, ua sau se tautinoga maumaututu lava a le faiaoga ua i ai lava lona lagona fiafia, ua mafanafana i le tapenaga o lo o i ai tama taaalo, ia, ma lona manatu lena. Tala tauanuu, talofa, malo lava. Malo i le faatasi mai ma le mafuta mai foi i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O lea ua taunuu mai ia tala o le nei aai, ia tainane foi o laufanua o Amerika nei, e i ai le manatu, ia o le a tuu atu loa aua la outou faafofogaaga Samoa, usi mai le faafofoga. Talofa lava, tala vaifanua, tala tomua, leai ni taotoga i le falemai o Kaiser, tala faafuasei mai Hawaii, o le malae solofanua tutuu i Santa Anita, o le Ekalesia Papatiso, tala i taaloga. O maʻi sa faatulagaina ona e manaomia o taotoga, ua le mafai o i latou ona faataotolia i le falemai o Kaiser Permanente i totonu o Woodland Hills. O le mafuaaga ua leai ni vai mo le falemai. O le potu o taotoga mo e ua mafatia ua toe faatulagaina mo le aso a taeao. O lea faafitauli ua avea lea ma le le malilie o e asiasi atu i le falemai. Sa ripotiaina mai e Jen Naquin e faapea, o lo o faia galuega a le Matagaluega o le Vai i le faasausauina atu ai foi ma le faaleleia le paipa sa faapena ona pa ma le maua ai se vai a le falemai. O le falemai ua latou ona faaaogaina o fale mamao e faaaogaina e le mamalu o le lautele. O le tala faapea, o le itu o faalavelave faafuasei i le taimi nei o lo o tatalaina pea lava o le latou ofisa. O le aso ananafi i le Aso Sa, sa faapena ona galulue ai le Matagaluega ina ia faaleleia lea faafitauli. O nisi o le au tausima'i ma sigamai na latou molimaluina lenei faalavelave na talu mai lava i le aso Toonai ua tea atu nei. Sa taua foi e Jeff e faapea o lo o i ai vai na aumai e loli vai e tau ina talitali ai o lenei taimi. O le lagona e mafatia ai ona o maʻi uma lava ma le au tausimaʻi e manaomia tele le vai, e le gata i vai e inu ma le gaooina o meaai taumafa. O le tasi la lea o Mike Tonu Kasareta sa faapea, Na ou sau e asi mai si ou tinā sa taofia ua gau o lona vae. Ae ua tupu loa ma lenei faafitauli. Sa faafesiligiaina o ia e uiga i lea fale malologa, na ou vaaia loa fale mamao nei, ou toe manatu loa i si ou tinā, ona o lo o i ai fau a mea i lona vae. Sa ia foi ona faapea e faaeteetegatā lava si ou tinā i fale mamao faapenei ona o siama e vave ona pisia ai o lona vae. Sa tuuina mai se tusi i totonu o le falemai e faapea, o lenei taimi, e le o manino mai po o le a tonu lava se tala mai po o afea e toe maua mai ai le vai, ae faamoemoega mo i matou faapea ona logoina mai o a taeao lava i le Aso Gafua o le aso ua faapena ona atofaina. Na taua e Jeff e faapea, ua faapea foi ona toe iloilo le mataupu lautele i totonu o le Matagaluega o le Vai ma le Soifua Maloloina. O le tala na tupu i Honolulu, Hawaii, e toalua nai leoleo ua maliliu ma fale ua faatamaia e 12 o taavale ua mū ma le taavale a leoleo ua faapena ona mū i le afi. O lenei faalavelave ua avea lea ma puapuaga ma faigata i totonu o le motu. E toatolu i latou ua maliliu ai ma le faatupu faalavelave ua maliu ai. Na ripoteina mai e Laurie Perez e faapea, o ananafi o le aso faanoanoa uiga ese le i totonu o le motu o Honolulu. Ua leai se tasi e mafai ona alu ese mai ma lona fale, ae ua loka uma fale ona o lo o fai o suesuega a leoleo mo le faatupu faalavelave. O lona igoa o Jerry Handel e 69 o ona tausaga. Sa saunoa le alii pule o leoleo e faapea, ua mautinoa lava ua oti Jerry i le taimi na mū ai o lona fale. Sa faaaogaina e le faatupu faalavelave se aga ese i le taimi o le faalavelave na maliliu ai nisi e toalua. Na taunuu atu le taavale a leoleo ma le taavale faatupu o le filemu, ae ua faatuai ua sasao tele o le afi. Sa molimauina faapea sa faapena ona faaaogaina e lenei alii o le aga ese sa faaoosala ai ia te i latou ua lavevea aemaise foi ma leoleo ua maliliu. O le afioga i le faipule ia Kirk Dodell sa faapea ma sui o le itumalo o le aiga lenei ua mafatia o i latou. O Jerry O'Neill e i ai foi ona amioga faaletatau sa i ai o moliaga e uiga i le telefoni o le faaseseina o le ofisa, sa i ai foi e faasaina ona uumia e ia o laau malolosi. Sa faapena ona faasaina foi o ia ona sopoia atu le 50 iata i totonu atu o le Matagaluega i Leoleo. O le saunoaga a le alii faipule e faapea, ua na o mafatiaga ma faigata lenei aso. E le gata i aiga o Tiffany Urique ae faapea foi Kaulike Kamala ma le itumalo atoa o Honolulu. Ua na o faamafanafanaga ona o lenei faalavelave tiga ua tatou tiga faatasi ai. Sa faapea foi ona faapea lana susuga le faatasi atu o Wayne Shepherd le Ekalesia Papatiso i Ohana ma lana saunoaga e faapea, o le tasi o aiga o lana Ekalesia o le aiga o le tasi leoleo ua maliu. O le faafeagaiga sa avea lea ma sui o le aiga ma le Ekalesia e faapea, ua pogisa le aiga, ua le mau manatu, ua tuufesili pe aisea lenei tiga. Matou te tapuai ma matou tepa taulai i le Atua mo faamafanafanaga ma le faafilemu i tagata ua mafatia i lenei faalavelave. O le tamaitai sili ia Susan sa faapea ona saunoa, ou te manatu pea ia te i laua, ona o le taimi sa ou pale mai ai i le Matagaluega, sa faapena ona ia sui lagolago ma le malosi i lou tofi mai. Ua i ai nei o le fale faapitaga ua fai mo i latou ua leai ni o latou fale mo lenei vaitau seia maea ona tautineia o lenei afi. Ua mautinoa mautū le ripoti o le tolu ai lea o solofanua tutuu ua mamate ma ua maua o le aofaiga e 42 mai lea tausaga i lenei tausaga i le malae tutuu i Santa Anita. Fai mai le ripoti a Christie faapea, ua le gata ai la ua faapenei ona sosola ese mai o Ofisa o Tiute ma lenei ripoti, ae ua le taliaina o se telefoni e tusa ai mo se talanoaga pe aisea lenei mafuaaga. O le faailoga faapea o le laupapa o lo o tuu ai pea le ata o le solofanua sa faapena ona faatapeina ona o le leaga i lona vae sa tupu i faalavelave. Ua faateteleina o le fuainumera o manu tutuu ua mamate i totonu o Santa Anita. Ua faitauina la lea i le 350 ma tupu solofanua tutuu ua mamate talu mai le 2009 seia oo mai lava i lenei tausaga. O le Asosi a Teuga o Kalifonia sa faapea, o le taimi lenei o toleaina sa tupu ai o lenei faalavelave sa faapena ona fetoai ai o solofanua nei e lua ma gau ai o lona vae. Sa le mafai e latou ona togafitiaina, sa faapena ona tui ai i le tui faamate o lenei solofanua. O tausaga uma la ua tuanai ma nei tausaga foi, ua amata foi ona tutū malosi ai le sili o Akaisa ina ia latou faamalamalama i le lautele lenei faalavelave ua tupu. Ua avea o nei solofanua ua fai lea ma tulaga o petipetiga, ae le gata i lea, a faapea foi e le aoga o solofanua ona latou faamateina lea. Na faapea le saunoaga a le loia o le itumalo, e leai se sala a le malae tutuu, ae tatau lava ona suesueina pea lenei mataupu. E le gata la i manu tutuu ae faapena foi le au tietie. O le malae e tusa lea ma le 99.9 lona saogalemu. O tagatanuu na latou faaalia lo latou le fiafia e uiga i lea lipoti. O se upu faapea mai a le loia o le itumalo, o le a tuuina mai o se tali i se aso o le vaiaso o lumanai nei i totonu o le aai. E ao ina malamalama o tagata i lenei mataupu, o lo o faia pea lava suesuega ona o tele o solofanua ua mamate i totonu o lea malae tutuu e aunoa ma se solitulafono. O le Ekalesia Baptiso ua 32 o tausaga o tautua lenei Ekalesia i le nuu i totonu o Hyde Park i le itumalo o Los Angeles. O le aso ananafi sa faia ai le sauniga mulimuli i lenei malumalu o le susuga i le faafeagaiga ia Scaffy Sheik e faapea, ua le mafaia e le Ekalesia ona teuteuina le lotoa ma ua leai nisi o le Ekalesia. Sa faapea, sa le manao ia e tausi le fanua ae sili ona faatau atu ae faataunuu le galuega i Alabama. A o le tapunia o faitotoa sa faatasi atu i le alii sili lea o Michael Moore i le susuga faapea, Ou te faafetai lava i lenei Ekalesia ona o lo latou auaunaga i tupulaga o le itumalo ma nuu ma le alaalafaga. O toe upu a le faafeagaiga e faapea, Matou te faafetai i le Atua i tausaga e 32, ae o le a faatauina atu lenei fanua e aoga mo aiga e lima vaivai. O tala i taaloga, o le Aso Sa la ananafi sa tatou foi ona maitaulia ai o taaloga i le sailiaina o le siamupini i le AFC atu ai foi ma le NFC. O se molimau matautia le taaloga o le football i le Aso Sa ananafi ua tea atu i le va o Tennessee Titans ma Kansas City Chiefs. Sa tauivi le taaloga mai i lona amataga, sa faapea la ona sola ai o Titans ma le Malo, ae sa sese o lo latou mate ina ua toe solo mai o le Chiefs ma manumalo i ai e 37 i le 24 o le Titans. Ua avea ai la Kansas City Chiefs ma siampini o le konifesi o le AFC, o le a sauni atu i latou o le taaalo ma i le Super Bowl i le, ma le 49ers i le tausaga nei. O le 50 lea o tausaga faatoa toe au lava lea o Kansas City Chiefs i totonu o le Super Bowl. O le taimi mulimuli lava sa latou ona manumalo ai ina ua manumalo i latou iā Minnesota Vikings e 23 i le 7 o le Vikings i le 1969. Sa faapena foi le taaloga konofesi a le NFC sa taaalo ai Green Bay Packers ma San Francisco 49ers. O lea taaloga sa leai se avanoa a le Packers e score ai ona o le malosi tele o le au a San Francisco 49ers. Ua molimauina le matautia o le au. O lea sa fiu ai le Packers e taaalo atu ae malosi mai le faiva. Na manumalo ai San Francisco iā Packers i ai e 37 49ers i le 20 o Packers. O au la nei e lua o le itumalo i le siampini aoao o le NFC. Faapea foi ma le AFC o le a sailia le siampini i totonu o le Super Bowl i le aso February 2 o le masina fou. Sa manumalo foi le Lakers i le taaloga ma Rockets, sa faapena ona faatamaia e le Lakers o le taaloga manumalo ai ai e 124 i le 15 a le Rockets. O lo o numera tasi pea le Lakers i le faatulagaina, a o le Clippers ua see atu i latou i le tulaga lima. O a tatou tala nā ma Vaifanua, o au nei o Samuel Lualapopo Tuavao Fagalilo Matafeo, Siufofoga o le Taeao Fou Radio Samoa, Soifua ma ia manuia. Ia, o lena sa outou faafofoga mai i le susuga i le alii faifeau ia Pastor Samuel Lualapopo Tuavao Matafeo e pei ona fofogaina atu ai tala o mea o lo o tutupu i lenei atunuu. E faatalofa atu i le faatasi mai foi o ia ma toe faafeiloai atu pea i le paia o le tatou o le atunuu o lo o mafuta mai pea i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Malo le soifua manuia. Faafeiloai mai le faletua ia Taumafai Papalii Povi. Talofa i lau susuga Setu, malo le foe. Sorry ko a koe apia aku. Tamaiti aoga kaluga koe fo'i mai Samoa last Tuesday. Faafetai o lo o aoaina le masina i lau susuga faapea foi si a tatou faatonu le susuga ia Tuilaepa. Faafetai mo le tou ofisa, tainane foi le uloaloa o le au mafuta, malo le faamalolosi. Faafetai. Faafetai tele lava taumafai e tusa ai o tulaga e pei ona e saunoa i ai ma faafeiloai mai. O le mea sili, ia o lena ua toe faaolatia mai ia faigamalaga foi e pei ona feagai ai i taimi ua mavae. Faafetai tele lava. Ana kose talofa e sinati na, o ituaiga service faapea e le tatau ona faafaigaluegaina ni tagata e leai ni qualifications ma ni services certificates i galuega ia, including fire brigade, hospital services, doctors and nurses, ambulance service, and so forth. O galuega uma ma job seekers, they shouldn't have all these items to prepare for interviews, oral presentation before they finalize to become a working members of any organization. Ae na o Samoa lava e happen ai ia ituaiga service faapea. Very unorganized. Ia, malo, faafetai e tusa ai ma finagalo faapalagi e pei ona aumai. Faatalofa atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Laisea Gatoloai Gaoa, malo lava le soifua manuia Sea, faafetai tele lava i le faatasi mai. O Filemu Luuga o le song request, ia, mai Tumoe o lo o nanunanu mai pea. Yeah. Prayers for all families who are affected by this tragedy. This is just so sad. May God be with them. O ia o le tala mai Hawaii, ioe. Ae faafetai mo le finagalo e pei ona faaalia. Natu Pulalasi, talofa lava, malo le soifua manuia, e le gata i lea o amuia tao ai. Fatatoo, e le o mafai e le Faigamalo a Sukui ona faapaleni atinae e tatau ma talafeagai Onosai mai a ua kau overload foi le tatou masini i lenei taimi Fata. Ia. Talafeagai mo tatou tagata e lagolagosua i le ola ma le tamaoaiga. Ua agai tele i le atinae o tupe ma faaaoga vaega o le agaifanua ma tu to their advantage until ua ausia manaoga mo le atinae o le au maumea. Ae faatuatuanai le lautele. Ia, malo. Faafetai mo le finagalo Fata e tusa ai o lou lenei taimi o le tatou mafutaga. Mitaoa Toolima, faatalofa i lau vagaga fetalai soifuaina ona o si au ona o si au tautua tau amata o lenei vaiaso faapea foi le tou ofisa mamalu. Malo, faafetai. Ia, faafetai tele lava Sam e tusa ai o le gapatia foi ma le fitaituga e tusa ai o tatou tala e pei ona momoli mai. O tulaga e pei ona saunoa i ai nisi foi o le tatou au mafuta, aemaise lava foi tulaga e pei ona saunoa i ai Ana, e moni lelei lava. O se vaaiga faanoanoa lea. O, o lona uiga, o lo o tumau pea i lo tatou atunuu le tulaga foi lea e malo lava se tau i ai, o, i le sueina o galuega. Se vaai si ou kei lea e avatu e faafaigaluega i ina. Ia, aumai, aumai le tama. Aumai lava lea. Le iloa ma se mea. E sao ai le tala a le isi toeaina o le matou, o le matou nuu, faga tivao, faga tivao lava omai faiaoga. Ioe. Ia, o le vaai la i lena. Lea la ua tutupu mai faalavelave e ono faaaogaina ai la le atamai ua mafua ai ona galulue. Ia, tilotilo le isi i le isi, tilotilo le isi i le isi matamata i le, i le mea foi lea, le masini lea e tuu i le isu e faamagava ai lou kesege. Ia, a o la e matamata le isi mea foi e faatei ai le fatu o le tagata. Leai ma se isi e malamalama i ia tulaga faapea. E na o le Malo lava o Samoa e i ai vaega ia. Ia, a manatu foi la i aga a tatou, a tatou tama i Samoa, a, tiga le tagata faatoa lua aso talu ona faigaluega i le fale inisinia, a, a o le uso ua matuai palapala uma lima o le, o le kavalola, a, e tau mai ai sa, o ia sa inisinia, e matuai le iloa, a. O uiga la faapena. E foi la ua faaalia mai le finagalo o Fata, a, o atinae ia e tatau ona ave i ai le faamuamua, a, aoaoina lelei o tatou tagata faigaluega. A ua mua ona ave le faataua i mea e le, lea la ua, e leaga e, e moni lava ia upu, a, E leai lava ni mea e fai i le pogisa e le liaina ina ia malamalama. E i ai lava vaega o ala e aumai e le Atua e faamalamalamaina ai ni mea ua loa ona fafatu i le pogisa ma taupulepule mai ina ia faamalieina ai se vaega o tagata toaitiiti. Ia, ae o lo o le amanaiaina ia tagata o lo o i ai le malamalama ma le agavaa ia, i tulaga o galuega. O lea lava la e aumai lava la i luma i le malamalama ma faamaina ai i le vaaiga a tagata. Mea e tutupu foi i le tele o afioaga, ia aemaise le tala lena na tupu mai foi i se afioaga i tua i le Mataleipata. Ia, o, ae taloka ai tagata e le i faatupua faalavelave. Ia, ona o le, o, o le, o le sii tuaoi ma le manao fua i mea a le, a le tuaoi, ae le oo i ai le malosi. Tulaga lava la faapena. Oi, o le lelei, lelei tele o, o, o le matau atu o le matuai manino lelei le faa-Samoa a vai. Ioe, o si au mea sia chief, a, ioe, moni lelei, a, ae faafetai o, le, o lou lava manatu e, e te faaaogaina mai le gagana lea, ai e faalelelei lau faa-Samoa, a, a lea la e te malamalama lelei i uiga o muagagana ia, lelei le tauina mai. Unbelievable if this is still going on in Samoa. O la e alu mea faapena alii vai, e le o mafai ona tuu, ona tuu, a, leaga e, o le tu lava lea ma le aga a le tatou atunuu. Ioe. Ia, atonu o lena lava aumai finagalo e tusa ai foi o, o mea sa tutupu i mai lo tatou atunuu e pei ona aumai e ia. Ia, ae pei la ona outou faafofoga mai i tala o lenei foi atunuu, ia, na sa maua lelei mai i le fitaituga ma le gapatia foi o le susuga i le faifeau ia Fagalilo Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo ia tulaga uma e pei ona fofogaina atu. O nisi lava vaega e tatau lava ona manino foi i ai i mea o lo o tutupu foi i lenei atunuu, ia o tala o lona faigamalo. O lo o taumafai lava e ia tagata o lenei atunuu e taofiofi mau i tulaga o le latou faavae. Leaga e oo lava i tagata lautele o lenei atunuu e pepese mai i lo latou faavae, constitution. Ae a manatu la i lo tatou atunuu, matou te tautalatalanoa atu i inei ma nisi foi o matai o le atunuu, ma taua ai le faavae, ae vili faalii mai le isi matai. Fai mai po o le a le matou aiā e tautalagia ai faavae o le atunuu. O mea na e gata i le i tagata faipule ma le Palemene o Samoa na talanoa i ai. O le matuai vaivai lava o lea manatu. Ia ona ou manatua ai lea o le tala a le isi toeaina o le matou nuu na fai i tamaiti o le matou nuu na te i lava ua nimo ma le matou nuu. Ae fetaua, fepisaina ane, o la e nonofo i isi aiga i Apia ma, ia o atu loa, maua loa i faatinoga foi o galuega a le nuu, ia e le iloa fai. Ia fai atu loa i ai le tala a le toeaina, ia leaga ua vave tele ona tou o i Apia. Ioe. Ua tou fia vave oo i Apia ae tou te le i omai e aoao atu mea ia ona tou o loa lea. O lena la. Tulaga la na e pei ou te manatua ai na foi filosofia faa-Samoa, ona o le maaleale o nei aso ma mea o lo o tutupu ai. E tatau lava la ona tapena lelei le tagata ia malamalama i tulaga o mea o lona atunuu, ae tainane, aemaise lava i faavae o le atunuu. Ia, sa faapea lava la e vavevave mai ia matai i Apia, e latalata i ai na maua ai faavae e aoaoina ai. Ai ua aoaoina ai faavae, a ua o ese mai o latou nuu, ia, le omai e aoao le faavae, ua le aoao ma le tautua i nuu. Ia ona omai lea sa'i mai faamei o le matou faafia atamamai, le tautalagia. O mea e tatau ona iloa uma e so o se tagata faavae o lona atunuu. Pei foi la o lenei atunuu. Lipotia mai i Virginia, ona o le taumafai o le isi faigamalo o le Democratic e taofia Tulafono o le faatauina o laau malosi. Lea la e maua mai i luga o le upega tafailagi, o lea ua ova ma le 10,000 ia i latou ua tetee alofi atu e faatau auupega. Ioe, ona o lenei lava atunuu, na ala ona maua ona o le pulufana. O le mea foi la lena e le mafai lava ona aveesea ma lona faavae. E tatau lava ona to fafana tagata. E pei foi la ona tutupu mai faalavelave i totonu o ekalesia. Faalavelave na tupu nei lava i le i le i le Third Freeway Church i Texas. Lena alu atu ai le tagata i totonu, tafana ai tagata. Ae faga e le tagata sa alu atu i le lotu i lana faga. Ae o le tulaga lena e taua ai lava i nei tagata, aua o lea ua iu lava ina award i ai le faailoga faapitoa i le tamaloa lea na alu atu ma lana fana i le lotu, fana ai le tagata le le a foi e faatupu faalavelave na alu atu, la ua ua award i ai lana medal. Ia, ona e le mafai lava ona aveesea e lenei atunuu lona faavae. Lea la e sau i le faaaliga lea, ia ua ova ma le 10,000 tagata ua tetee ma solo atu e faatau a latou auupega malolosi. Ia ona o lo o taumafai lava le pati lea a le Temokarasi ina ia talepeina mea ia o le faavae. Ia, o isi na mea o lo o tutupu i le atunuu lenei. Ae tainane foi le taualaga mai o tagata, o le Peresetene o lo o tulai mai nei, e le o se Peresetene e faitaua. O lea na manino le faafofogaaga a le lalolagi atoa i lana tautalaga i le mea na tupu mai nei i Sasae Tutotonu. O, e le manao ia i se taua, e i ai auala, lea na iu lava ina sologa filemu. Ae o le, o le, o le, o le sa'i a tagata ia e i ai i le taimi lenei ma alalaga mai, o le taua pito i sili ona matautia lea e tau e Amerika i le vaitaimi lenei, o le taua a le temokalasi ma tagatanuu o Amerika ma lana Peresetene. O isi na mea o lo o laualuga i upu ma talanoaga a le lalolagi o Amerika o lo o i ai. Pei foi la ona maua i le tautiga foi o le susuga i le faifeau e momoli mai ia, o lo o, o le a ua oo i luga o le Maota Maualuga, le Maota o Senate, ia, ia, ia vaega foi o le taumafai a le Temokalasi, ia e, e faatulai ese ma impeach ia, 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 ia le Peresetene o lo o i ai nei. A, a o lea o le, o le aso lona tolu lenei o, o, o trials o le impeachment lea ua fai. Ia e pei e talie i ai lau Senatoa. A, a, e fai mai le faamatalaga e ova ma le 5,000 le tupe o le tax a tagata na faaalu e le, e le Fofoga Fetalai o lenei atunuu e oka ai ana peni auro e saini ai lona igoa i le i, la, i a latou faamaumauga o le latou impeachment lea na ave i, i, i le Maota o Senatoa. Ia, ae leai ma sina vaegatupe lava o tautalatalanoa mai ai ia tagata o le Temokalasi aemaise le, le, le Fofoga Fetalai lea, e, e ave faaagaaga e toe faaleleia ai tagata sa i le Malo, sa i le taua, a, tagata o le VA, ina ia atiae ai ni polokalame e fuafua i nai tagata nei pe a malolo, pe a ma malolosi mai i ua ua le atoatoa o latou tino. A, o le vaiaso na tea atu nei, ia, i lona aso Faraile, ia na i luga o le upega tafailagi, se tasi foi o se o tagata sa i le Malo, a, mumutu uma mai o si alii i Afghanistan, o la ua avea nei ma isi ma, ma le Tuna Channel i totonu o le o, o ofisa o le vaegaau o lenei atunuu. E tasi lava le fesili na, na tuuina i le tamaloa, gūgū atoa le Maota, ia, ma e molimau o le Democratic na i ai i lena aso. O le taua pito i sili lena na matautia o lenei atunuu. Taua a ona tagatanuu, faatasi ai ma le kemokalasi. O, o mea tetele lena o lo o tutupu i lenei atunuu, le atunuu o lo o tulimatai uma mai i ai le lalolagi, ona o le pau lava lea o le super power i le, i le lalolagi atoa. Ia, e pei ona lagolagosua atu ai ma faaopoopo atu ai i le fofoga foi o Tala Fou mo Amerika nei a lenei auaunaga. Anakose, no offended brother Suefuaina, just honest opinion. Ae pei lava ua ese lou vaavaai atu i lau fetalaiga i lenei afiafi, ua ese ma eu sinasina o lou lauao, lou laei, aloa. Talofa e Ana. O le a tovā foi a le tatou mafutaga i lenei taimi i sina pese, ia, mo le faanofogofieina foi o lagona, ia, o le request nei mai le susuga ia Filemu, usi mai i le faafofoga. Le lale ua mate lai. Ae inosia ai lava oe. Mai mai sa faaaliga ma sau filifiliga e moni e alava ita. Pe te talanoa, pe te leiloa, manatua le taualaga noa. Tafa mai ata o le vaveao, anu o le vao ua vavao, o lo'u pito i e toga fao, atoa taoto ifo. O wae pupula vale i le po atoa, o fiu o lou tina i lou faasopoa, o lou fiavia ma ia iloa, ae inosia ai lou igoa. Mai mai sau faaaliga ma sau filifiliga, e moni e alava ita. Pe te talanoa, pe te leiloa, manatua le taualaga noa. O ka o ka lauhani, o lauhani faasilisili, o te faatusaina i se apahelapi, o o se pisu pasili, o se masikeke mai Fiti, o o sina sapasui, o ni tamato maliki. Afai lava ua tonu, ua tonu i lou finagalo, tafaaipoipo, avane i le malo. E leaga o le taatua, e tele ai le tiapolo, e fai sau pepe, o le pepe o le po. Ha, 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 eh, eh, eh. Sauia la ia ma lou loto tele, fiafia mai ma e ataata pe, se i ou pesepese atu i le ea, se i ou pesepese atu i le ea. Ia, filemu masalo o lena ua toamalie foi le finagalo ina ua faamauina atu le pese na e talosagaina. Ae o nisi foi o finagalo o le paia o le atunuu, ia, talofa e. Ua, ona o lea ua maua atu ia ona ua vave foi ona alu i luga le tatou computer i finagalo foi ma manatu, ia ae o nisi foi o finagalo taua o nisi o le au mafuta i lenei afiafi, ia e peiseai e moni lelei lava lou finagalo Fata, nepotism, o aiaiga o faavae e pei ona e tautalagia, ia aemaise o tulaga e taoto tonu ai ia vaega ia ua amata ona fuliina e se malosi, e se ituau, e se vaega toaitiiti ma ia e pei o i ina la ua liliu ai, ona le tonu ai loa lea o tu ma galue ma le faagalueaiina o polokalame ia ina ua na le upu ina ua soli le faavae. E moni lelei lava, ua leva ona i ai tatou i le tulaga lena, ae talosia ia i le lumanai i le pule alofa o le Atua. O lea ua manino atu, ua amata lava ona tatai mai i le malamalama nisi o toatuga e i ai lava le auala e faamanino mai ai ia i tatou ia vaega e pei ona pologa ai ia lo tatou atunuu. Ae faafetai tele lava Fata mo le vaega e pei ona e saunoa i ai. Ia e tainane foi la le finagalo matagofie o Ana. E pei o tulaga na ua matauina ona o nisi foi o matai o le atunuu. Ou te le o mailoa i Ausetalia ma Niu Sila, ia ae tainane foi o lo tatou atunuu. Leaga e peiseai e le o i ai se e le o i ai se manatu foi lea e faapea aemaise i latou o lo o galueaiina ia Tulafono o le atunuu, e tatala ai i tua le avanoa ina ia malamalama uma ia tagatanuu o le atunuu i lona faavae. Ae o le mea moni lava, e aia tutusa uma i ai tagata. E tutusa le aia a le Ao o le Malo ma le tagata o lo o galue i lona maumaga i nuu i tua. E silafia ai le faavae, leaga e le o se faavae e na o e o lo o galulue i tulaga maualuluga o le Malo. E le na o le faavae na tapena e tuaa ua mavae faavae ina ia o le faavae o le atunuu atoa, le atunuu atoa ma lona faigamalo. O lona uiga la, e tutusa uma i ai le aia tagata e latou te malamalama ai i faavae ia. Ae ou te le iloa po o fea e sau ai le matai lea matou te nonofo faatasi i inei, vaeane le faafofogaaga a le paia o le atunuu ma lona fasi malamalama lea e i ai, ia ma lalau ai le faafia atamamai o lenei auaunaga e tusa ai ma ana faatalatalanoaga i taimi ua mavae. Ia, ona ou manatua ai loa lea, o le upu lena a le toeaina o le matou nuu na fai i tupulaga o le ua vave ona tou fia oo i Apia. Ia, aua e, ia, o le a ou le talanoa i le soifua o lea tagata, leaga e ogaoga foi ana upu na lalafo mai i lenei auaunaga, ia, ma faaali ai ni uiga le migao, ia, o lo o talanoa atu ia e foi e taitaia lenei auaunaga, ia, ae hang up mai le alii. E faapena la, ia se manatu i ai, ua le mailoa po o ai ma lona malamalama ma lona atamai lea. A o tulaga na o le faavae o le atunuu, e pei ona matagofie ai le tapenaina mai o lou finagalo, Ana, ia faamalulu atu ua le maua atoa le auga o le ona ua lapopoa foi taga o a outou sausaunoaga, ia ua vave ai le kuleiga i luga o mea taua e tatau ona talatalanoa i ai. Ia, Vaitumoe ma lona finagalo, e tutupu mea uma i mafuaaga tatau, e i ai le, le aoga foi e, there is a purpose for this so-called war going on inside our own country and only God knows the end results. Ia, e mo'i lelei lava. O tulaga e pei ona faanoanoa i ai Vai i mea ia, leaga e a manatu i ai i le 8 tausaga atoa o le Peresetene lea faatoa uma atu nei, na o mea solitulafono lava, mea solitulafono, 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 o le a se silafia i ai, na iu lava i Samoa, oo i Niu Sila, oo i Ausetalia, le aafiaga o le leaga o le faafoega e le Peresetene lea na uma atu nei o le Malo lenei. Leaga e pei lava ona moni ai le upu lea e fai ia Amerika, a fulū Amerika ae mafatua ai atunuu o le lalolagi. Leaga e leaga le tamaoaiga o Amerika i le vaitaimi na tulai mai, amata mai lava i tua atu o le alii Iuli lea na Peresetene, amata atu lava i tua i ina. Sau loa i le Peresetene lea na uma atu nei, ua kili ai le leaga. Ia, o, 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 o loo manino lelei mai le silasila mai ma le matamata mai le lalolagi. Tele ia kamupani tapunipuni, tele kamupani ua vaea, anoanoai fia 100,000 tagata ua le faigaluega o lenei atunuu. Kuai paʻū le tamaoaiga o Amerika. A manatu la i ai i mea na, o, fe, o le a le mafuaaga? Le le o toa aliali mai le isi container tupe na ave i, i Kenya e po o Nigeria. Ese le container tupe le na ave i Iran. A le foi la ua maua le isi le pailate tupe. A le foi la ua aliali mai le isi pailate tupe na ave i le isi atunuu Musalemi o Afelika. Ma le upu la a le Peresetene e manaomia tupe na. Ia lea la ua e moni ai le finagalo vai. E tutupu lava mea i, i, ona o nisi mea taua e ao ona a manatu la i ai, lea la ua avaavau mai le, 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 le temokarasi e faatulai ese ma le ofisa ia le Peresetene lea ua i ai nei, ae o lea ua manino mai ia mea na o latou tuuaia ai le Peresetene, e matuai leai lava se, se solitulafono i ai. A fua la i ai ia latou, lea foi la ua aliali mai le isi mea fou lea e aafia mai ai le tamaloa lea o Joe Biden. Ua ese la ia, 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 ia mea na tutupu i le fia 10,000 miliona lea na maua mai e lona atalii mai. Ia lea foi la ua fou mea ia ua tutupu mai lenei aso lea ua. A o lea e avaavau. O lona uiga, ua noi nonofo lava latou ma toe eli o latou tuugamau. Ia, ae faafetai mo, atonu e sili atu le se faaliliuina foi e le tatou fai news o Amerika, ia, o ni mea e tutupu mai i faigamalo, ia, i le aso a taeao. Fatatoo, o le faavae o le Supreme Law o le atunuu ma e aia tutusa uma i ai ona tagata, tagatanuu. Ioe, moni lelei lava Fata. E pei lava ona ou fai atu, ua ka le iloa po o fea, ia, ae sa faapea foi lava o malamalama i ai sia tulafale. Ia, ae peitai ane, ia, o lea ua manino atu i ai. Ae faafetai mo lou finagalo Fata e pei ona aumai. Anakose, fia sue mai le gakamaloa ae fue i le salulima. Matua ae le matuaai. Ia, fai pe, pe ila le tamaloa i le salulima a Ana. Talofa atu i le faatasi mai o Ohana Matautia, flu. Oukou ae pisia ai makou i le kele o mau problem, problema. Talofa Chief, kai kele ngā pailake kupe sue, ae a isi pailake kupe le magoko i Samoa. E leai. E le o magoko se pailake kupe iā kākou Ohana. Ngā o kupe sa kakauga goko iā kākou. Ae toatasi, ae ese le mea la e goko i ai, e le o goko la o se igoa o Samoa o lo o i ai, ae ese le mea la e goko ma igoa la i ai. Ae faafetai mo lou finagalo, Ana, e faatalofa atu, Ohana, faatalofa atu foi i lou mafuta mai. Malo le soifua. Filemu Luuga, sao lelei lava lau saunoaga Sofoina, o le isi tagata matua le iloa lava engineer, ae a palapala mai le ofu, pei lava e iloa fai se mea, ae laka loa nga magava, tago faapalapala le ovalola ma lima ae sau i le pasi. Fai mai tagata, matua lelei lava o le inisinia, ia, malo. O le uiga lena tatou Samoa, o le i ai le lagona na ia vaai mai tagata o fai se mea. Ia, ae talosia ia ia tuu nā uiga faapena, leaga e toe faamamasagia ai lava ma faalumaina i se taimi mulimuli. Ia, Anakose, there's an expression Sofoina, think before you speak. E muamua mafaufau ma fai po o lelei le saunoa ona faatoa saunoa ai lea. auā e le mailoa o lou o lau faamatalaga o lo o aafia ai finagalo o le toatele o tamalii ma failauga ma le mamalu o tagata e fai mafaufau. Pei o lau toe soso atu, ia, e le sese ia vaega ana, ua loa lava ona soifua ai tatou i tulaga ia, ma ola ai foi ia, e tatau lava ona matuai tapena lelei lota mafaufau i mea o le a ta tautala i ai. Ia, ae o uiga e faapena. E avea foi ia le naunau ia, ma mea e maasiasi ai foi. Aua o le naunau la e vave ai ona oso, ia, a ua le faaaoga tatau ia le mafaufau e vaavaai solo ai itu o le mataupu o le a tautala ai, ia, ona faatoa faaleo loa lea o sona finagalo. Ae faafetai, faafetai mo le finagalo Ana. Failaki kupe ngā lea e magoko i le magava o Setui ma lana vaega. Ia, atonu o lena ua e maua mai o Hana, leaga o lea ua aumai faaaliali a, ia e, e i latou foi o lo o mulimulitaia ma le a le isi upu e ma tulimatai ia tamaoaiga o lo o i taitai o o le lalolagi atoa. Ia, a o le mea la e ofo ai, ia o lea e magee mai ai ma le tatou tama. Ioe. A manatu foi la i teugatupe a nisi foi o tamalii o le atunuu i taimi ua mavae, e foi la ua lalaga mai i luga. O le matuai tele lava o ni galuega e tatau ona fai ina ia sailia le amiotonu, a o lona faamoemoega atoa ina ia maua se loto tetele o tatou tagata e finau ai. Ioe. Ia, faatalofa atu ia Tuala Faapusa Reti Manu. Malo uso le tautua. Faafetai tele ai lau Afioga Tuala e tusa ai o le faatasi mai. Ia, lena tonu lava vai, e sili lava le pulea lona loto i lo le na te aea le olo. E le sese lava ia manatu ma ia upu taua. Ae faafetai mo lo outou finagalo e pei ona momoli mai, ia e lagolagoina ia le tatou matagofie la outou faasoa. Ia, a o se taumafai atu foi i se vaivai a le siufofoga o le taeao fou, ia e pei ona i ai. Ia, a o le a vavae foi foe o le tatou mafutaga, auina atu se tatou pese lea, ia a maea, ia ona tatou oo atu lea i le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Oi la upele. O lea ua toe 11 nei minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, malo lava faafetai foi i outou finagalo e pei ona outou momoli mai. Ia, o lea ua matauina, ia, e pei e matele lava lo outou lagolago foi i musika tuai sa o tatou masani ai. E le fuatasi foi la i se aufaipese. Ae momoli atu le agaga faafetai, e moni lelei lava. E leai lava se isi e pei ona faaalia e finagalo, ia, e le mafai lava ona pitiga ia le matagofie o fatuga o le 70s ma le 80s. Ae faafetai, faafetai tele lava mo finagalo o le tamaitai ia Talapeili, o Vai, o Ana, ia, te lagona foi o le toatele lava foi o isi, ia e pei foi ona aumai e Ana ia le tele o mau aufaipese i luga i lena vaitau, moni lelei lava, ia, mo i latou uma lava ua mafuta mai, ia, e toe faatalofa atu ma toe faafetai atu i outou finagalo, ia, i lo outou lagolago mai ma le mafuta mai, ia, i le tautua alofa le ualesi o le siufofoga o le taeao fou. O nai vaega e sa tapena mai mo lenei aso, ia, e pei ona ou faalauiloaina atu i le vaiaso ua mavae. Ia, e faamalulu atu ai ona ua le gafatia foi i lenei aso, a ua i ai le faamoemoe, ia, o se taeao o muamua, pe a totogo pea malama, ia, ona faatinoina lea o le ofo mai foi o le tautua o se tasi foi o tinā, ia, o le tatou atunuu, ia, mo le polokalame o le saafi a le faioa. O le itu lea o lo o momoo i ai, ia, ina ia aumai foi le silafia e le au matutua, e le, e le faapito augafa se manatu pe faapitoa na o matai, matai alii. Ia, ae e tele ma, e tele ma tele foi ni tulaga o le aganuu o lo o taofi foi e tamaitai ia, leaga e i ai foi o latou matafaioi tumau, ia e ao lava foi ona faatalatalanoa. Ia o le, o le mafuaaga la lena, atonu o se taeao muamua i lenei vaiaso, ia ona faatinoina lea o moomooga foi ma fuafuaga e pei ona o lea e le i maopoopo lelei i lenei taimi, ia ae se i tapena ia maopoopo lelei, ia ona faatinoina lea i se taeao muamua aua le tautuaina o lo outou paia. O Hana Matautia, Tua i Moana, by Penina o Tiafau please, e lua susuga i se taimi faafetai lava. Ia, ua lelei, o le a tapena atu ia le pa Tua i Moana e, mo le faafiafiaina foi o lou finagalo o Hana ia, ma le au faafofoga. O nai vaega o le tatou saafi o le faioa, o lo o tatou i ai pei i alagaupu ma muagagana. O alagaupu faigofie la, e i ai le manatu ua tele lava ina faafagogo tagiao i le faafofogaaga a le atunuu. Ua faaaogaina foi ua le gata o ni sauniga taualoa po o ni vaega, ae pei lava ua oo lava i taimi o talanoaga faasamasamanoa i nofoaga faitele, ia ua ave lava i ai le taua foi o upu. O se itu sili lea ona lelei, aua le faapitoa se i vagana ua potopoto matai, ona faatoa faaaoga lea o ituaiga, o le ituaiga gagana lea a le tatou atunuu. Ia, ae e i ai lava le manatu ua silafia uma foi uiga. O alagaupu la e faapea, o alagaupu faigofie, e tafafao taliga o tufuga uli. Ioe, ua loa lava ona ia i tatou ia upu o le tatou gagana, aemaise o alagaupu faigofie ia. Ia, o le isi alagaupu, omiomi faaniualeale, leaga e ō le vao. Omiomi faaniualeale e ō le vao. Ioe. E pei e lua ia, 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 ia vaega na o le alagaupu na ua ou faapii faatasiina. Omiomi faaniualeale, ia, e pei e ese lona, ia ma si alagaupu puupuu la lena e ō le vao. Na pei ua ou tuufaatasia ina ia manino ai le, ia, ma le isi la alagaupu e pei e ua silafia uma foi, e logo le tuli i le tātā, ua logo le fua ma le paō. E logo le tuli i le tātā. E pei ua faaaoga soo lava, o lea foi lava ua i ai pese ua ou aumaia le fuaiupu lea, leaga e i ai le pese la ou te faalogo i ai, a ua ese lava lona faaaogaina mai e pese e auga tupulaga fou i nei aso. Pe ua liliu le alagaupu, ua le namu alagaupu mai ai. Ia, e feoloolo foi pe aga faapea e manogi pa ni keke mai. Ae lea ua matuai sui lava e tupulaga fou i nei aso. E logo le tuli i le tātā, e logo le fua i le paō. Ia. Ae o le tatou alagaupu muamua, e tafafao taliga o tufuga uli. Lua, omiomi faaniualeale, e ō le vao. Ia ma isi upu na, alagaupu na ua ou faapipii faatisiina atu. E logo le tuli i le tātā. Ia, e logo le fua i le paō. Ia se i tā atu la le tatou request lea. Ia ae po o maua lelei mai la outou faafofoga mai, ia ma outou manatua o a mafuaaga tutupu ai ia ia vaega o le o na fatu ai e toeaiina nei alagaupu. A, tatou faleina faatasi ia alagaupu o le atunuu, ia, ona tatou maua ai lea o se tasi i lenei afiafi, tatou malolo ai lea i lenei po. A, e ausi mai la le faafofoga. Ia, Penino Tefau, o Hana Matautia. I volovolo mai o manu le vave te fia whalono Se me saulea E ai ti e ti e nei lau pasika ai o usu e hena A ai i lau kaiva E la te asua o e ola te ula lilo Lau mama sui tu pe lau taui O le alofa i le mana mea he lau o la sui puai Tua tua i moana, tua i moana Tua i moana, tua i moana tatu matala Ea, ea, fai mai a sau Pe tua i moana, pe tua i manu Sau mi au pele, sau masina i puai malu Se inua le ai, te maole nu Volovolo mai o manu le vave aoe Te fia whalava Se me saulea Ia e ti e ti ea nei lau pasika ai usu e hena A ai i lau kaima E la te asua o e ola te ula liloia Lau mama sui tu pe lau tauli O le alofa i le mana mea he lau o Pasu i puai Tua tua i moana, tua i moana Tua i moana, tua i moana tatu matala Ea, ea, mai mai e sau E tua i moana, e tua i manu Sau ia lau pele, sau masina i puai malu Se inua ne ai, i te maole nu. O lea ua toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, o le a faateleteleai atu loa tulaga e pei ona tautalagia i tatou alagaupu, ia, aua le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa, ia, ona e le o toe mamao foi se tatou taimi o totoe o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Puni Puao, Fonoti Tauvao o lo o mafuta mai. Ia, Puni, ia, malo faafetai, malo le soifua. Ia, ae se i aumai se tala sao i le ta pepa foi lea na e, ioe, ia, ae faafetai, usi mai le faafofoga Puni, ia, o tatou alagaupu lenei o le a talatalanoa atu ai le Saafi a le Faioa. O le tatou alagaupu muamua e pei ona e tafafao taliga o tufuga. E pei lava ona i ai le mau ma le talitonuga foi o tupulaga fou i nei ona po, i sailiga i seminā ma suesuega foi a e le gata o le Ofisa o Pulenuu, o le Ofisa o Aoga, ia, ae mo seminā foi na na faatino i na, ou te le o mailoa i nei taimi po o toe fai lava, na alu ai ia le faasalalauga i matai o le atunuu, e le o matai uma foi, ae na ave tusi faapena, ina ia omai e talatalanoa i mea o le aganuu. E le gata o upu o le gagana, ia, a o tu e mamalu ai o tatou tu ma tatou aganuu. E pei lava la o le mea ua lagolagoina, o ni tala, o ni alagaupu, o ni vavau, e tele ni ona lagi soifua ma ni ona pine faamau e faamatalaina ai pe faamaonia ai lea mau ma lea vavau ma ia tala a le atunuu. O le tala lena e tatau ona ave i ai le faamuamua i nei aso, ona ua tele lava ina ua tele lava ina ina mou atu augatama ma le anoano o measina a lo tatou atunuu e le faamatalaina, ona o le isi lena lona o toeaiina i ona po ua mavae. E manatu ane lava le toeaina ua na o ia. O ai foi se isi o lona au aiga e manao e faasoa i ai, ia, na pau lava lena o si pou moomoo e ave i ai. A o le tele lava o mea faapena, ia ua fai malaga atu lava ma i latou. O le tulaga la lena e pei e taoto mai ai se iloiloga faapena, o ni mau, o ni alagaupu, o ni talatuu, o vavau, e mauaa le lagolagoina e ni lagi soifua po o pine faamau, o i ina e ave i ai le faamuamua. E lua la tala o le alagaupu lea, e tafafao taliga o tufuga uli. O le mau mai Sasae, ia a tau la Sasae, po o fea e i ai Sasae. O lona uiga, o Tutuila ma Manua, aemaise lava Tutuila, ona e pei e foliga mai e faumalo foi a Manua ia i a latou kala. Ia, aua o le uiga faumalo la lena o lena motu aina o le atunuu, vaeane le faafofogaaga, ae e pei e ua mafuli ai se lagona faapea, e au ai ina le faaaogaina, ona o le uumau, ona e le o mafai ona faamaonia mai o ni mea moni ia na tutupu mai i eleele ia. Ia, e pei e i ai la le talitonuga na, o se agaga faumalo, ae le o mafai ona talanoaina ma aumai ni a latou pine faamau e lagolagoina ai a latou mau. A o le talitonuga la Sasae e faapea, o le tagata e igoa ia Tufugauli, ia, sa moe, Anakose, e logo le tuli i le tātā, afai o le Afai e le o le tali lea i lau fetalaiga Suefoina ona o sina taumafai atu lava i le tatou mataupu. O loʻu iloa i ai i lea alagaupu, faataitaiga, afai o se lauga a se failauga ua uma ona saunia lelei ma mautū le faataunuuina ua manuia le lauga, ona faapea lea o le itu faatalitali ua logo i tuli le tātā, lona uiga, ua ave le faafetai i le lava saunia o le lauga ona ua matagofie lafoga. O upu ma faatinoina o le lauga pei o lau faasoa atu, ae atonu o lo o i le mamalu o le atunuu le faamuamua. Malo, faafetai, faafetai tele lava Ana e tusa ai o lau faasoa ma lou finagalo taua. Ia, e pei o na e aumaia ai le vaega lena o se lauga ua tapena lelei ma ua, le a le upu, ma ua faaifo lava e le i aunoa ma se faalavelave i ai o se isi. O lona uiga, ua logo faatutuila uma le Maota a, i le matagofie o le tapenaga o le lauga. Ae malo faafetai. Faafetai tele lava mo le faasoa mai, matagofie le finagalo. Ia, ae se i avatu pea la i le tatou alagaupu e pei ona muamua ai. O le tagata la lea e igoa ia Tufugauli, e faapea sa moe, sa moe i totonu o le fale. E ese, e moe mai lava la Tufugauli i le isi tala, ae fai atu feau a fafine i le isi tala, o la e feagai ma le lalagaina foi o latou fala. Ia, ai la ua alu alu lava, ia, ia, ona muimui loa lea e lau tamaitai ia, ia Tufugauli la e moe. Ia, ae faufautua atu isi tamaitai, e, faamama, faamama leoleo malie e ka fafao kaliga o tufugauli. O lona uiga, e le iloa po o ala tufugauli. Ona lagona mai lea o le muimuiga o ia, a. Ia ona ne i tutupu ai lea o ni pefea ma ni maseiga, a. Ae o le tala lena a Sasae ia. A. E faapea o le tagata igoa ia Tufugauli na moe e tasi le fala, le fale lea e tutupu ai mea ia. E fai le fale lalaga ma lalaga ia, ia fala a fafine i le isi tala, ae moe mai ia, ia Tufugauli i le isi tala. Lena la e faapena, ua, ua faifai le lalaga a fala lako mai ka ia nofo muimui le moe a, a Tufugauli. Ia ae musumusu atu isi fafine, a, faifaimalie, leoleoleo mu o la e e kafafao kaliga o Tufugauli. Ia o le faauigaina la, ia e, e faifaimalie leaga e, e le iloa po o ala Tufugauli. O le isi mau, o le isi tala e pei ona fai atu e lua tala i le alagaupu lea. E faapea o le faatonuga a le Tuiatua i lana fanau, lana fanau tama, e ō ma le tufuga na tāina lona vaa, e faataitai le, le vaa i tai. Ae ona ua le fiafia le Tuiatua i aga le mafaufau a le tufuga sa faatino a o feagai ia le tufuga tavaa lea ma le galuega, ona faatonu loa lea o lana fanau tama lea, omai e o e faataitai le, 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 le vaa, alo ia mamao i tai, ia, vaeane le faafofogaaga Samoa, ona tuu ai lea i tai. O lona uiga, fasioti ai i tai ae toe omai oulua. Ia ua alu loa. Le faataitaiga o le, o le, o le alu a le vaa. Ia ai ua fai si maomao, ia ona faapea atu loa lea o, o le tama laitiiti i le tama matua, e manaia i ae fasi ai loa le alii lea. Ia, ae o le tufuga la lea, o ia lena o la e uliina le vaa. Ae peiseai o le fanau a, a Tuiatua lea e aloa le vaa. Ia, ona faapea mai loa lea o le tama matua, aua e te pisa tele leaga e, e, e tafafao taliga o le, o le tufuga la e uli, la e ulia le vaa. Ona maua ai lea o le atoaga o le upu lena, o le tufuga, tufuga uli. Ona o le galuega a le tufuga tavaa lea e fai, o le uliina o le vaa. O mau la na e lua. Ia ae e, ona e eseese ia, ia tala na, na e lagolagoina le alagaupu lea. E, e tuu ai lava i le faitalia o le tagata po o le fea o tala ia na te lagolagoina. Ia, ae o le isi a tatou alagaupu, o le omiomi faaniualeale. E o le vao. Ia, o, o le niu aleale, o le niu mumu'a. E oʻaoʻa, e oʻa foi lea faapelepele aua ne i pa. E faapea la, o le niu lea e masani ona fafaga ai e failele a latou pepe. Faaaoga le sua ona e le sua malie tele, ia ma si aano vaivai lena e e pei e foliga mai o se niu mumu'a. Ia, o lona faaaogaina la lena. E mafai lava ona e tago atu, e omiomi foi lea, a, ina ia ta'e, e le tau faaaogaina se agaese e ta'e ai le niu, a, ina ia faaaoga le aano. E, e ta'e lava i lau oomi. A, o le faamatalaina lena o lena alagaupu. E ō le vao. O le alagaupu e maua mai i, i, i faiva o le tuavao. Ona e, ou te molimauina e au lena mea. Ae se i oo ia la i le pō. Ioe, e te lagona lelei le paō mai, e faapea e latalata mai le mea la e paō mai, ae matua mamao lava, ae te lagona lelei. Ia, ona e fai lava si aafia foi o le olaga i le tautua. Ia ua kakaavao foi ona o fuaga tuaoi, afioaga ma nuu. Ia, o fuaga tuaoiga, O le taimi lenei ua leva ona i uka taulelea. Lafilafi ai ma, ia e faatonu foi na le aua ne i alu samasamanoa se taulelea, aua e le mailoa mea e tutupu i le vao i taimi o fuagatuaoi. Ia e, o le tulaga la lena, a po le namu, aemaise lava le, e le poa ia pao, leaga e iloa mai ai foi e taulelea o le isi nuu la foi e lalafi latou, e leai o lea e lakalaka atu ia, e mili, e mili foi la. Pe na e tago lava e tafi ese. O le isi lava la mea e sasala tele lona manogi i le vao, aemaise lava i le tulaga o le afiafi ma le po, o le manogi o le sikaleti pe afai e i ai se tagata e taumafa tapaa. Ta te tautala lava ita i mea ua ta oo i ai. Tulaga la na, a faapea la e aua te soona pisa tele aemaise lava se tulaga foi e muimui ai nisi, leaga e te le mailoa po o ai la i tua o le laau lea e te saofai ai i le isi itu, leaga e lagona lelei. Ona faapea lea o upu a le toeaina, aua soona pisa o leaga e o le vao. E fai, e fai ia, e le a le upu, e fai mea talai le savili ma le matagi, e vave le talai a le matagi ma le savili. Ia, o tulaga la na. O le isi la tatou alagaupu, e pei ona taumafai mai ana. Ia, manaia, manaia le faasoa vai, o le faifai lemu, omiomi, o le omiomi faaniu aleale, faifai lemu, aua le soona, soona pao tele, aua le pao vale, leaga e o le vao, leaga e fai mea talai le savili ma le matagi. Malo, faafetai, matagofie le faasoa ma le fesoasoani mai vai. Ia, malo, o lea e fetalanoa'i ia Punipuao lea faatoa taunuu mai ma nisi foi o le au mafuta. O tulaga la na, o le logo le tuli i le tātā. A alu se tuliga, o le alagaupu lea e fai i le tuavao. A alu se tuliga, e le soona savavali e pei o le savaliga foi lea e o e faatau i se faleoloa. Leai e faifaimalie lava le o. Leaga ina ne i ponaia ia laulaa, ia mataulia foi o le matuai tele lava o le laau, o le laulaau mago i lalo o laau. E i ai foi la laau iti e toulu ifo, e te tu loa, pao, ona lagona mai loa lea, a faapea o se tuliga puaa aivao, ia, e le soona, po o le a lava le ituaiga vaega o faiva o le tuavao e tulia ai ia le tuasivi ma e faifaimalie lava. Puaa aivao, pe o e seulupe pe fanalupe, e faifaimalie lava leaga e oo le vao. A e fia talanoa la i le isi tagata o lo tou aututuli le, ia ona tātā lea o lou tino, ona tātā lea o lou tino ina ia pao, e le pao tele, ae fuafua foi lava leaga e, a e soona tāina e oe lou lima po o lou vae, e tiga. Ia ona, o le tātā la lea, e logo ai le isi tagata tutuli i le tātā, ona tilotilo mai lea, ia ona femusuai loa lea i ni mafuaaga e tatau ai ona fetalanoa'i ina ia malamalama i le auala o le a faatino ai le tuliga. Anakose, manaia tele lena alagaupu o le gagana, ou te talitonu i ai i lena alagaupu leaga ua faalogo soo i ai ou taliga i si ou tama. Please, e E a matou pe a matou o uta i le maumaga, ona o toeaiina ua tele le atamai ma le latou malamalama i upu o le gagana, ae faafetai mo le toe fafagu mai o ia alagaupu. Malo, faafetai. Excuse me. O, e pei ua faalogo soo i ai. E pei lava ona fai atu ua faafagogo tagiao lo outou faafofogaaga. A, ona avea lea ma mea ua faigofie ai. A, ae e pei foliga mai e, e le o malamalama po o, fa, po o gafea e tupuga mai ai lena upu, a o le a foi lona faaaogaina. A. Ia, o, o le faamalamalamaga lena o le logo o le tuli i le tātā. A, e le o le tulivae. A, e pei ona tau maua atu ai i uiga o pese ia tupulaga fou ia ua sau i nei, a, ua liliu ai alagaupu. A. Ae a e fia talanoa i le isi tagata o le tou tuliga, o le tou aututuli, faapaoo lou tino, tātā. A. E logo le isi o le aututuli i le tātā lea e pao i i. Ona tilotilo mai lea, ia ona fesootai loa lea. Po o a tulaga e fesootai ai, pe musumusu, pe fai ni saini foi e faagūgū, ia, a ia aua lava ne i sola le, i le mafua o le a taumafai e tutuli. O logo le fua i le pao, e leai lava se eseesega o le aututuli i le, i le, i le tuavao ma le fua lea e tautalagia i le alagaupu lea, logo le tuli a le fua i le pao. O le fua, a, a faapea e, o le faiva o le gataifale, e alu se matafaitasi e taulelea ia ma matai malolosi o le afioaga, a, e faalogo lava la i le tautai o le, o, o, o le, o le a taitaia ia, ia tulaga o le, o, o le faiva lea. A, ia, e alu alu lava la, a i ai se vaega e, e, e fia logo e le tautai le au, le fua, o, o, le, o, o le fua o le tauga lea o le aufaiva atoa o lo o o i vaa alo, paopao, a, ia, o le fua ai le la e, a, ia, o, o le fuavaa. O le, le uiga tonu lena o le, o le fua lea. E le o se fua o se, o se vi po o se, po o se fua o se maukeni. O le fua o le gataifale o la e faaaoga vaa. O le upu tonu lena. A i ai la se mea e fia logo e le, e le tautai le fua, ia, e i ai lava lana tamai laau lena i totonu. A le o lena foi ua leai se, ia ona faaaoga lea o le au o le foe e tātā ai le tino o le paopao o lona vaa, a, e faapaō ia ina ia logo ia le, ia le fua. A. Faigofie ona faamatalaina alagaupu. Ia, ae ona o, o nei aso pei ua faaaoga ma le lē malamalama. O lena la pei ua liliu ai e nisi o fatupese i nei ona po tupulaga fou, ina ia fetaui foi a latou fatuga, a, ia faaiuga o upu, ia ma, ma tulaga e pei ona i ai fatuga i nei taimi. A ua liliu ese ai ia moni o le alagaupu. A. Ia a faaaogaina la, ia, e faamalulu atu, o le a foi se faafofogaaga, ia, ona ua tafafao taliga o tufuga uli, ia, e, sa i ai lava le manatu o le a omiomi faaniualeale aua e oo le vao, ia, ma tatou feiloai, ia, logo le tuli i le tātā, e logo foi le fua i le paō, ia, peitai ane, ia, ona o tulaga ua vavevave foi lou koikū, ia, a o lenei lava e talitali atu ma oni onosai atu, ia, o le faaaogaina lena. A i ai lava le, a i ai lava le tagata lona malamalamaaga i le faaaogaina o upu o le tatou, e faigofie lava, a, e le o se mea faigata, ia, a ia, o le mea taua, ia malamalama i uiga o alagaupu, ia, a o le isi vaega taua, ia e manino lelei i le mafuaaga na tutupu ai nei alagaupu. Ia, Punipuao, ia, sorry, o ita ia ta te le iloa lava se alagaupu, o laka life ia ga, ga ola mai lava i se life faigofie, pei, ia, e leai, ou te le, e le o faamoemoe atu foi se mea ia te oe Punipuao, a, ioe, leaga e, o lena lava la ua fofoga Samoa ma le lalolagi, ia, sa e soifua mai lava i se soifuaga faigofie, ae Masalo a e ua'i lelei mai lou lau faafofoga, ia, ma e taumafai la ina ia e maua sina lesona, ia, o le siufofoga o le taeao fou e aoga mo oe. E le gata o polokalame o le aganuu, polokalame i la le agaga, o lo o apoapoai ma fitaituga atu ai auauna a le Atua, ia aemaise foi o le susuga i aoao, o le susuga i le faatonu i lea taimi ma lea taimi. Ia, o lena ua avatu, o i nei lava e maua atu ai le fautuaga lelei mo oe, ia ma ni lesona mo lou soifua, ia, ina ia e aoaoina ni aoaoga e, e aua le soifua agai i luma. Marie Alosio, e te savali faaeteete ne i, ne i ua paʻō se pe gasese foi se mea faalogo mai le puaa, sola loa, le gā kogu a Marie, a, a, e savali ia faaeteete, a, a, Vaitau Tumoe, faafetai tele mo le aoaoga i lenei afiafi, fiafia ia manuia faigamalologa, take it easy, faifailemu, ia, faasoifuaina lava, you, love you all. Faafetai, faafetai tele lava Vai, e tusa ai o lou mafuta mai, ia, a o ou finagalo foi, a o, o sao taua ia mo la tatou polokalame i lenei po. Ana Kose, o lena la le uiga o le upu, logo le tuli i le tātā, nice explanation, faafetai. Ioe, o le uiga lava o mea, ia faifailemu, faifaimalie, aua le feitia, ia, a ia alu lava i le, i le loto maualalo, ia, tulaga e, o, o le tapenaga o mea uma o le soifuaga. E, e tele lava ia, ia ni mataupu silisili foi ma aoaoga faaleagaga e maua i totonu o upu a le tatou atunuu. Ia, ae ona o tulaga lava ia e, o le faiva ia o le au, o, o, o le au galulue i, i ia foi matata o le auaunaga nei, ia, e aoga foi e, e le faafofoga mai le susuga i le Faatonu, ia, o se taimi foi avatu se latou faamafanafanaga ma le aufaigaluega a le Atua i itu o le mataupu silisili, ia, ae o lea ua e, e manino foi ia i latou le faaaogaina o muagagana ma alagaupu a le tatou atunuu. Ia, ae i ai le manatu, o le faaiuga foi lena o le tatou saafi o le faioa, o lea ua toe 10 minute o lo o totoe o le tatou polokalame. Ia, ae o le request. Leai. Ae o le a tā atu se tatou pese lea, mavae foi foi, ia, a foi mai, ia ona tatou alo loa lea i nisi fuafuaga o totoe o le tatou afiafi. Usi mai le faafofoga. Le tui Fiti e sau ia, ua e mafatia, toe koleni lelei lau au, e mamafa le manu, toe ki mai lau laau, king tau faau, toaga e alo le vaa, lea tausaga. Samoa patipati o au auro mau penina e ui na vaivai a e taumafai o lea ua silamio le lalolagi atoa ua ave mai tala o le manu Samoa. Ua e fiu sapani, faafeu au sasimi, fai lava si tutua o le polo mimii. Korea kimchi, tou matau alaiti, e ese le kagafu, e ese le lakapi. Samoa patipati, o au auro mau penina, e ui ina vaivai, a e taumafai. O lea ua silamio, le lalolagi atoa, ua lalolagi atoa, ua ave mai tala o le manu Samoa. Feesago fepulea'i le ulupoa o ma'ia'i, Europa ua vaai o le manu e fe'ai. E fe'epoua patipati lau susuga Malietoa, Tofilau ma le Malo mo le tapua'iga. Samoa patipati o au auro ma au penina, e ui ina vaivai ae taumafai. O lea ua silamio le lalolagi atoa, ua ave mai tala o le manu Samoa. Ia, o lea ua 28 minute tea ai nei le itula e 7, matauina e le o toe, o lea ua toe 5 ma ni nai sekone minute o lo o totoe o le tatou polokalame. Ae ona o lo o i ai foi se fesili o lo o i luga o le tatou polokalame i lenei taimi, tamaitai ia Luisa Faamausili, o lo o fia malamalama i le mafuaaga o le upu lea o le tagi a le pumate. Ia, ona o le tatou taimi ua lalata mai, ae o le a faa alu atu na o se vaega ana, oi Luisa. Ae o le alagaupu lea na maua foi ona o nisi o le atunuu, o le ulugalii ma le lafanau, ia, o le tama igoa ia Pu. E leai lava se eseesega o le tala lena ma le tala ia lea na maua mai ai Ulufanua Sesee ma Savea Siuleo. Ia, ae e peiseai la e itulua foi a Pu. Ona e talalasi lava foi a le atunuu. Ae pei o le tala lena o lo o taofi au ia i ai. Ia, ae o le a i se taimi ona faalaulelei atu lea o le faamatalaina o le tala ina ia manino ma malamalama lelei, ona e le mafai ona faatopetopeina atu i le taimi nei, ia, auā ua le o toe atoa se tatou 5 minute. Ae e na ona faaila atu faapena aua le faafofoga mai Luisa, e tainane foi o le fita faafofoga a le atunuu. Ia, o le ulugalii ma le fanau, ua tele ina fano nisi ona ua aga saua i ai le alii lenei o Pu. Ia, ua toe ola mai la nisi o le fanau a le ulugalii. O i latou la na, o i laua la na na taumafai e pue ia Pu. Ia, ae o na ona tau faaataata atu faapena Luisa i lenei taimi. Ia, e i ai le manatu o le a faamataupu tauave ia lea vaega i se taeao o muamua. Ia, pau lava le vaega ae mafaufau la i le fasi vaega o le tala lea na ou faamatala atu nei, lea na le atoa na faa... ma e toe mafaufau agai i le alagaupu. O lona uiga, e le o se taunuuga lelei na taunuu i ai Pu. Ia, na iu lava ina maasiasi, ia ma oo i se tulaga tuumaualaloina ai lona saua, ia ma tulaga maaleale sa i ai lona soifua i taimi ua mavae. Ae o le agaga maualuga lava, ia, e fia tautua pea mo le paia o le atunuu. Ia, ae ona o le taimi faatapulaaina foi, taimi faatulagaina, ia, o le mafuaaga lena, ia, o se manatu o le a po ai i inei le tatou po. Ma seu i fanua so matou, lo matou vaa, ia, e toe fātufatu mai ai ma toe tapue mai ai ma tapena mai ai ia tulaga foi mo le lumanai, ia, i taeao e aumai e le Atua, ia, e auauna atu ai auā lo outou soifua ma lo outou paia. E le itiiti le agaga faafetai paia o Samoa ua mafuta mai ma lagolago mai pea ia i tulaga o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. A o le agaga faafetai foi i auauna totofi a le Atua, ia lea foi ua toe faaiu mai le saunoaga faafetai mai a le susuga i le tama toeaina Penisione Manumalo, ia le susuga ia Iosia Evile, momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i lau susuga e tusa ai o tapuaiga foi, ia, a o tautua le fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. A le agaga faafetai lena e vivii ai i le Atua, ia ona o le amanaia pea o se faaleatoa atu o lenei auaunaga. Ae e i ai foi lava le agaga e faaoloolomaau atu ai, ia, i se aleu nei auaunaga, o so matou aga foi ua sese i lo tatou mafutaga, ia, ae momoli atu ai la sa matou tala e faalalolalo atu ai ma faamalulu atu ai, ia, i so matou faaletonu, ma talosagaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, natia ia i fatualavai, so matou le atoatoa. Matou tatalo pea i le Atua, ia, ia alofagia lo matou vaivai ma lo matou valelea, ina ia foai pea ana auupega o manatu ma upu, ina ia moni ai sa matou auaunaga e tapena ai sona viiga, ia, e ala i lo matou ola tautua aua Samoa. A o lenei po, ia, o maua nei o a outou auauna, soifuaina se suasua faatasi ai ma le Afioga i le Faatonu, Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua, ma te faatofa soifua atu Samoa, soifua ia, ma ia manuia tele le po. O le faasoa Mau pele Oi la te pele O la u pele Se ta u mai I o alofa anga po o fea e Ma u au e Oi lo u fatu Lo u au e E so o se mea E pule lava oe. Mai te. Hawaii.